gyda Albanwr wrth y lliw. Dwi ddim yn sioc bod Cei Connah'n mwynhau herio clybiau'r hen ogledd. Am tîm Andy Morris yn yr holl ffordd i rownd derfynol, Cwpan her yr Alban tymor diwetha, gan hefyd synnu Kilmarnock yn Ewrop dros yr haf. Mae daith i'r nomadiad yn dechrau gartre tymor yma yn erbyn Cove Rangers sydd ar frig adran 2 yn eu tymor cyntaf nhw yn y prif gyngreiriau. Croeso i stadiwm Glan y Dyfrdwy, Cei Connah yn erbyn Cove Rangers yn trydydd rownd Cwpan her yr Alban neu Cwpan her Tynex Caramel Wafer i roi'r enw swyddogol newydd. Nac i eiriau chi ddim yn clywed bob wythnos os o'n bethau blasus. Mae Wynter Jones yn cael y cwmni fan hyn yn yr heilwen yng Cei Connah. Mae'n braf cael bod yma. Beth am Cei Connah tymor yma? Owain tymor diwethaf gwelson nhw yn cystadlu ym mhob cystadleuaeth. Reit tan diwedd y tymor ar gorffen yn waglaw. Allwn ni ddisgwyl rhywbeth tebyg tro yma? Dwi'n disgwyl rhywbeth tebyg. Mae nhw'n dîm efo'r rheolwr sydd ganddyn nhw sydd yn mynd i fod yn gystadleuol ym mhob gêm. A be da ni wedi gweld hyd yn hyn tymor yma, falle bod nhw ddim cweit ar ei gorau, ond maen nhw wedi cael gemau cyfartel. Dydy'r gemau ddim wedi bod yn garedig iddyn nhw o safbwynt y dechrau. Maen nhw wedi cael gem gyfartel yng Nghynarfon, yn ebyn Met Caerdydd sydd wedi dechrau'n da. Ond maen nhw wedi cael y fuddugoliaeth rwan. A Ciro Bala, felly dechrau caled iddyn nhw. Maen nhw'n gystadleuol, maen nhw rhyw newidiadau wedi bod yn ystod yr ha. Dipyn o chwaraewyr dylanwadol o safbwynt y garfan wedi gadael, efallai bod yn fwy dibynnol ar garfan llai, eleni. Ie, a o'r tu allan, mae'n teimlo fel bod disgwyliadau'r rheolwr yn fawr. Chi'n gwybod yn fwy na neb, mae fe'n gofyn llawer o'i chwaraewyr, felly allai'r garfan llai na fod yn broblem yn ystod tymor hir? Gown ni weld, os maen nhw'n aros ym mhob cystadleuaeth, wrth gwrs mae'n medru bod yn broblem. Os anafiadau, faint o ofyn sy'n nhw yn y sesiynau ymarfer. Oherwydd yn gorfforol, mae'r tymor yn medru bod yn hir ofnadwy, ond mae o'n ddyn sy'n canolbwyntio un gêm ar y tro, un gystadleuaeth ar y tro, fel maen nhw'n gyd y dyddiau yma. Ac mae o'n gwybod bod yna dipyn o her yn i'w wynebu fe heddiw, efallai nad ydy Cove Rangers yn glwb o ran hanes, da ni'n nabod yn dda iawn. Ie, maen nhw'n glwb newydd i raddau. O ran cyngreiriau'r Alban, ta beth, dewch chi glywed gan i rheolwr nhw, o'n i wedi sôn digon am Andy Morrison. Mae fe wedi bod yn siarad gyda Nicky John hefyd. Andy, fond memories of this competition now, and I'm sure you'll be hoping for another good cup run beginning today. Of course, yeah. You know, it's come in this stage last year and played Falkirk away. Got a great result, which set us up on a bit of a momentum. And, you know, this is it's a different ask today. You know, obviously, we're expected to win the game. You know, we're the favourites. But, you know, I've seen these play and they're a very good team. They've had a huge investment this season to push on, and they're rightly at the top of the league. So, you know, we've done all our work, and you know, we're as ready as we can be, and you know, we just need the game to kick off now. We need to get started. Paul, a great start to the season, plenty of goals. You must be full of confidence going into this one. Yeah, look, the team's playing well. We're sitting top of the league with a really good start, scoring goals. So confidence is high throughout the team just now. It's a different challenge for us today. It was a long journey down last night, but it's one that we thrive on. You've mentioned this week the fact that they're an exceptional side. What is it that's caught your attention about them? I think it's the quality of the players that they've brought in. You know, it's Scottish Championship, Scottish Premier League players. They've signed players who have played over 100 games for Aberdeen in the Scottish Premier League, and there's a buoyant air of confidence about them, which comes from winning games of football. You know, I think they'll find things slightly different today to what they've been used to. You know, I went and watched them in a couple of games, and you know, nobody laid a glove on them, and become very easy for them. You know, so hopefully we'll ask them different questions today, and if they stand up to that and they show the quality they have, it's going to be a tough game for us. But on the flip side of that, if we do what we do and we're at the top of our game, it'll be a very, very difficult game for them. Connah's Quay losing finalist last year. How much of an impression have they made on the competition as they look to challenge a Scottish team again? Yeah, look, they've played I think 4 or 5 times against Scottish opposition. They've had some really good results, so we know we're in for a difficult game today. We're underdogs, but we're going to have a go today and hopefully get a good result. Diolch, Paul. Thank you. Nath yn gweud, diolch. Dwi wedyn syni, y ddau reolwr yn barod amdani. Mae'n y gem wedi bod yn barod, y drydydd rownd yw hon. Mae'r seintiau newydd allan. Maen wedi colli ar giciau o'r smotyn yn Stenhouse Smiwer. Stenhouse Smiwer lawr yn y gwylodion yn adran 2 ar Alban. Mae'r Wrexham drwodd ar giciau o'r smotyn. Ayr United sy'n ail yn y bencampwriaeth. A Wrexham wedi ennill ar giciau'r smotyn. Uchaf bwyntiau llawn o'r gemau yma. Nos Lyn, prawn i llun, 95 ar S4C. Mae'n i gael ymateb yn gyflym i honna. Gret o ran Wrexham, ddefyr gweld nhw'n y gystadleuaeth, ond
Siom yn seintiau prawn ma Owen? Siom enfawr. Maen nhw wedi cael rhywfaint o lwyddiant yn y tymor y dwytha yn do, yn aml iawn yn cario'r fflag. Cei Connah'n gwneud tymor dwytha. Ond mae o'n siom, a dwi'n meddwl bod o'n mynd i fod yn broblem. Sôn am garfan Cei Connah'n llai eleni. Mae carfan Seintiau Newydd yn edrych yn bach yn fwy gwan eleni hefyd. Ac efallai fydd hynna'n golygu bydd y gyngrair yn glos iawn unwaith eto. Un o'r pwyntiau tymor diwethaf o ran Cei Connah, cyrraedd y rownd derfynol yn y gystadleuaeth yma, a perfformiadau Michael Bakari, yn enwedig yn y rownd derfynol. Maen nhw'n dîm, Andy Morrison yn gweud fyna, no one's laid a glove on them o ran Cove Rangers, felly ni'n gwybod beth i ddisgwyl. Ond mae yna un chwaraewr os angen fflach, felly mae Bakari yw'r chwaraewr yna, mae fe yma heddi. Mae'n bwysig cael chwaraewyr fel oherwydd gret cael tîm sydd yn drefnus ofnadwy, yn nabod i siap, ond mae angen rhywun fel y dyn yma i adio rhywbeth gwahanol. Ac yn aml iawn, mae rheolwr yn teimlo'n rhwystredig, oherwydd weithiau, di o'n ddim cweit yn siŵr be mae'n neud pan mae'r bêl wrth i draed, ond weithiau mae o'n just yn creu rhywbeth arbennig allan o ddim byd. Ac fod hynna yn rhwystredig i Andy Morrison ar y degau, bydd wrth i fod yn ei galw yn y tîm. O'n i'n gwylio nhw'n Ewrop, efo Kilmarnock yn y haf, nath Andy Morrison treulio hanner cyntaf, yn gweiddi ar restlus ynglist Bakari. Mae fe'n ailla'n fyddar, neu jyst ddim yn gwrando ar Andy Morrison, ond yn amlwg bod y rheolwr yn gweithio ar y chwaraewr yn ystod gêm. Yndi, yn union. Dyn am yn hawdd weithiau pan mae yna rheolwr yn eich clus chi, ond mae weld yn delio fe hynna'n dda, yn dallt be mae rheolwr yn ei ofyn ganddo fo. Dwi'n meddwl bod Andy Morrison yn teimlo yn y gemau mawr, yn erbyn y clybiau mawr, weithiau yn dactegol, dio ddim yn chael un iawn, ond yn y gem yma fyddai'n disgwyl i weld o'n sereni. Wel ie, ni'n edrych ymlaen i weld be ddaw Cei Connah yn erbyn Cove Rangers. Cwpan her ar Alban yw i unwaith eto, achos chi yn ymuno da ni yn newyddion gemau newydd gorffen. Mae Seintiau allan, di colli'n stenos mewn Wrexham lawr y lôn fan hyn. Maen nhw wedi ennill ar gicio'r smotyn yn erbyn Ayr United. Gewn ni weld be ddaw o ran Cei Connah. Pan ddawn ni nôl wedi'r egwyl.
Croeso nôl ato ni, mae sgorion fyw o Cei Connah pnawn ma. Trydedd rownd Cwpan her yr Alban, Cove Rangers. Sydd o frig adran 2 yr Alban yw'r gwrthwynebwyr. Pêl-droed byw i chi ar S4C. Mae bron yn 400 milltir o cartre Cove ger Aberdeen i fan hyn. Maen nhw wedi teithio mewn steil, cofiwch. Maen nhw wedi prynu hen fws clwb Arsenal. Felly bws sy'n dda iawn yn mynd mlaen yn ôl y sôn, ond dwi'n cystal yn y cefn. Mae jokes yn gwella gobeithio, wrth i ni fynd draw at Malcolm Allen a Bryn Thomas. Diolch yn iawn, Dylan. Wel, parcio'r bus efallai y fydd yn rhaid i'r naill dîm neu'r llall i wneud o bosib, Malcolm. Dyna ni mae'r ymwelwyr sydd wedi gwneud y daith bell i lawr o Aberdeen. Fydd yn parcio'r bws honno. Neu ai Cei Connah, ond mynd un cam ymellach ydy'r nod i Cei Connah wrth gwrs yng Nghwpan her yr Alban. A bod y tîm cyntaf o'r tu allan i'r wlad honno i gipio'r tlws. Wan ta, o ran y tîm cartra, mae yna 2 newid o'r tîm unillodd yn y bala nos Wener dwytha, y capten George Horan a Michael Bakari i mewn yn lle Danny Harrison a Declan Poole. A mae Paul Hartley, rheolwr Cove Rangers, yn gwneud 1 newid o'r tîm gyda'r Queen's Park yn ei gêm ola, efo Ryan Strachan i mewn yn lle'r profiadol Fraser Fyvie gynt o Wigan Athletic. Ie, da ni'n gwybod beth ddisgwyl fel Cei Connah dyran, maen nhw'n mynd i frathu, maen nhw'n mynd i gystadlu, maen nhw'n mynd i frwydro bob dim dydi, ond cadwch gada'r Con Roberts fan hyn, chwarae ar y chwith, Callum Roberts, sorry, ar y chwith fan hyn, mae wedi dod i mewn mae o dre newydd o ar 20 o amwythig. Mae lot o bobl meddwl chwarae ar lefel uwch. Da ni'n gwybod am bob arall, fydden nhw'n gadan, fydden nhw'n disgobledig, fydden nhw'n drefnus, a fydden nhw 100% yn bob tacl. Cove Rangers, Ryan Strachan i mewn, da ni'n gwybod un newid yn ei tîm nhw, ond y dyn ma, yr ymosodwr ma, Megginson, 49 o goliau tymor dwytha, bob math o goliau, chwaraewr profiadol, blaenwr profiadol, fydd o yn trio codi problema i amddiffyn Cei Connah brawa. A dyma fo, Mitchell Megginson, 49 o goliau ym mhob cystadleuaeth y tymor dwytha, 100% y tymor cynt. Mi fydd angen i George Horan a Danny Holmes, y 2 yn y canol yn y cefn i Cei Connah. Gadw llygad barcud ar Mitchell Megginson. Ac ar y llaw arall, bydd angen i Daniel Higgins a Scott Ross gadw llygad ar Michael Bakari. Sgoriodd y gol i Cei Connah yn y ffeinal yn erbyn Ross County y tymor dwytha. Y dyfarnwr heddiw yn dod o Ogledd Iwerddon, a Tony Clark ydi o. A'r tîm cartra sydd ar gic gynta. Cei Connah felly i gychwyn y gêm yn rhydedd rownd. Cwpan her yr Alban, Holmes. Hale yn syth i gyfeiriad Mike Wild. A hwnna yn tasgu allan. Rai fi ddeud rhywbeth am ddechrau'r gêm a Bryn. Nes ti gweld hwnna? Oedd y gêm rygbi. Ti'n gweld yr gic na yn cael ei chwarae canol a pawb yn cael neidio cwffio amdani i ddal hi. Oedd hwnna union un peth yma yna. Yn dechrau'r gêm i Cei Connah. Just union gorchol. Rhaid nhw dan bwysau'n sydd. Da chi'n gwybod beth ydych chi'n mynd i gael braw yma? Ia. Brwydyr yn bob safle. Dydy hon ddim yn gêm i cael o'n ysgafn. Callum Morris. Ceisio canfod Ferguson, ond Harry Milne a'r cleirydd. Harry Milne y cefnwr chwith gyda llaw hogia. Mae Owain Tudur Jones di mynd hefo ni hefyd yn y pwynt sylweba. Hwn, Harry Milne, mewn 5 gêm y tymor yma, mae'r cefnwr chwith di sgorio 2 gol yn y gyngrair. Mae'n dangos faint mae o'n mynd i wrthio ymlaen dydy lawr o'ch o chwith yma. Dwi'n falch o TJ yma heddiw, a dwi'n geith o gyfieithu y comp yna. O'r Alban, maen nhw'n siarad yma. Gynnwch chi fi bach ar acen yn ywyd, oes eich ti'n neud o'n ystod y gêm? O chei, barod amdani. Diolch Owain. Cic rydd yn cael ei hildio gan Bakari. Mike Wild oedd yn ei chanol i hefo Scott Ross. Ac Scott Ross gyda llaw yn cael ei ddisgrifio gan gefnogwyr Cove Rangers fel no-nonsense defender. Dyna fydd Mike Wild yn ei brofi pnawn yma ddyliwn ni. Dyma fo, Scott Ross at Milne. Rownd y gornal Disney. Hyfryd gan Milne. Hefo fo, mae Jamie Masson. Wel, maen nhw'n mynd i fod yn ddewr os ydyn nhw'n mynd i chwarae fel yna. Maen nhw'n trio chwarae o'r cefn wrth y modd fel to, cofia. Ond yn erbyn Cei Connah. Mae'n eich fod yn ddewr yn wyth ti'n mynd i gael rhywun yn dwynab yn syth. Yna bwysau'r y bel yna. Yn sydyn iawn praw yma.
Ond dwi di darllen yma un bore yma de, a na i ddeud y gwir rwan, mae bob un one Jack nhw, yna 2 o Dundee United, dwi'n gwybod hynny, ond mae rhan fwy yn nhw, dod o Academy, Celtic neu Aberdeen. Ydych chi gefndir sgynnu nhw? A clwb o Aberdeen ydy Cove Rangers, o Cove B enillwyr cyngrau'r ucheldir yr Alban y tymor dwytha. Ac yna'n curo Berwick Rangers o 7 gol i ddim dros y naill gymal a'r llall i ennill dyrchafiad i fyny i ail adran yn yr Alban Strachan. Bale ymlaen edrych am Megginson. Dim trosedd mi oedd Mr Clark y dyfarnwr yn y fan a'r lle. Ie, Holmes yn siarad yn glefar jyst i neud o flaen yr ymosodwr yma, jyst i adael o bod o yna, a rei peth bach o bwysau arno fo trwy i ysgwydd i fewn efo. Oedd hi ddim yn drosedd, bendant o hynny, ath o lawr rhy hawdd, ond eto, ymosodwyr fel de, mae rhaid i Holmes fod yn jyst y bwyllog. Mae o'n mynd i ddisgyn am un byd, jyst paid ar wneud o ddisgyn yn y gwrs Cosby i wneud penderfyniad anifir i'r dyfarnwr. Lewis Brass ar gled fod i golwr Cei Connah y tymor hwn. John Danby wedi gadael y clwb bellach trosedd gan Megginson. Mae'n bnawn cymarol wyntog yma ar Lanadwr. Mae cyflwr y cae hogia yn fendigedig yn dweud fydden ni'n cyrraedd ar ei draws o. Fatha carpad. O'r snwcer. Di gael ei smwddio yn barod gan OTJ gyna. Codi'r bel i gyfeiriad Bakari. O, Bakari ddim yn edrych arni hi. Wolf yn mynd amdani. Michael Bakari, oedd rhedeg i ffwrdd o'r bel yna. Na, ond ti'n gwybod beth, mae hyn yn bod pasol, mae tactega yma gan Andy Morrison, mae'r ochr yn cael yn annog i dîm jyst i cael y bel efo ni'r Cwts Cosby mor gyflym a fedrith o. A wedyn, be maen nhw'n dda yn ydy'r ail bel. Dyna di'r gyfrinach ffrawn yma, codi'r ail bel na yn Gwyneba. Y tîm dechrau'r y droed flaen, bod yn agresif, a mae dîm o dyn hynny ar ddechrau'r gêm yma. Ferguson. Wild yn awthiad yn ei gefno gan Daniel Higgins. Oedd ar ddechrau'r gêm, Andy Morrison yn gweiddi ar ei golgeidwad Brass. Diolch yn hapus. Dyna faint mae'n canolbwyntio ar y manylion bychan. Ddim yn hapus efo'r un gic rhydd. Ddim yn teimlo fod wedi cyrraedd y fan gywir. Mae bob un gic yn bwysig dros ben i Andy Morrison. Yn enwedig o'r safleoedd yma'r cic o gosod. A dyna un peth mae Lewis Brass yn ei roed i'r tîm sydd yn wahanol i John Danby o'r blaen ydy cywirdeb fel arfer o ran i gicio fo Disney. Yr un fer at y pŵl symudiad wedi ymarfer ar y cae ymarfer Disney. Dyma Callum Roberts gynt o'r dre newydd i roi prawf i Matty Smith ac yn cael ei lorio gan Smith cic rydd i Cei Connah. Nath llawer yn hwnna chwaith dwi'n meddwl. Nath Callum, be nath o'n dda oedd cuddiad y bel. Be dwi'n meddwl ydy, mae'n cadw'r amddiffyn o'r ochr yna, mae'n cuddiad y bel ochr yna, unwaith mae'n cael ei wrthiad bach, mae'n lawr. Chwilio amdani, ia, ond clefar. Sa chdi ddim yn lawr am hwnna? Na, dwi'n meddwl. Ond mae'n rhywbeth sy'n digwydd yn aml ofnadwy dyri yn y byd pêl-droed rwan. Chwaraewyr yn gwybod unwaith mae yna unrhyw fath o gyffyrddiad. Mae nhw'n syrthio ac mae'r dyfarnwr rhan amla yn rhoi y gic rydd. O'n i'n meddwl, y gweintodd am munud. 10 munud o'r gêm wedi chwarae Nathan Wolf ar arwydd. Mae'r hogia mawr i fyny, mae Horan yna, mae Ferguson, mae Wild. Mae Morris, mae Bakari yn disgwyl amdani. O, mi yn wthiad yma, Horan ar peniad! O, mi gafodd Mike Wild i wthiad oddi ar y belt. Mae Bakari syth at Mackenzie. Mae'n tandali a fel yn hyd am bwysau gan Mike Wild. Wel, mae pwysau nhw yn heidi gol ar ddechrau gêm yma. Mae nhw ddim yn gadael Cove Rangers fynd i fewn i unrhyw fath. Rhyw fath o rhythm i'w gêm nhw. Higgins, ymlaen at Mason. Ac yna Horan. Oedd peniad Horan i fi yn gyfla gwych. Be nath o'n ddian oedd asesu'r croesiad yn ddian, yn gynnar. Mae o wedyn yn codi, mae'n hofran, mae'n cael pwet o oli. Mae wedi penio'i nôl i lawr a draws y cwrs chwech lle mynd am gol. Sa ti'n disgwyl gweld Horan yn sgorio hwnna o leia 9 gwaith allan o 10 mawt. Be ti'n meddwl wedi gwneud reit yr eiliad dwrtha? Jyst cael lygad neu mynd am penderfyniad i chwarae nôl a draws y cwrs chwech? George Horan just mae'n ddibynnol dydi, yn ddibynnol o ran sgorio goliau.
Swn i llawn disgwyl i weld hwn. Taro'r targed o leia, ond chwarae teg i Bakari yr ail gyfle. Cyffyrddiad cyntaf gwych. Pwysau da gan Cei Connah yn gynnar. A y troiad mor siarp gan Bakari i gael yr ergyd i fewn. Yli eto, dwi'n mynd edrych ar y bel. Sorry, Bryn. Eisiau fod sori, welcome. Dyma'r digwyddiad eto. Ti'n mynd cael neud hynna? Mae'n edrych fyny fan hyn. Mae'n rhaid bod yn nabod y fyny fan hyn. Yn y pwynt sylwebu, da ni. Bakari yn ei chanol i Higgins. O leia, tria pan ti'n neidio cadw lygad ar y bel. Bod chdi'n mynd i gyrraedd ni, ella gyd i getio efo. Ond yr ailwaith wedi wneud o. Ella bod yn hael yn ei lygad o, rai esgus iddo fo, fel ymwysodwr. Chwarae ar y tymor dwytha yn uwch gyngrair Cymru. Michael Bakari. Wild. Ar y drysedd ar Jamie Masson. Mae wedi bod yn ddechrau da i Cei Connah. Di Wild ddim yn hyneidio na di. Edrych rhywun beth, bob blwyddyn. Holmes gadael hwnna fynd. Horan. Bras. Un peth sgyn Lewis Bras, mae gen i fo fynydd o gliriad. Masson. Nath o'n sbio eto na ddo. Mae eisiau sbectol hael yna fo. Mae hyn yn rhyfedd iawn. Michael Bakari, deir gwaith bellach, di ond i edrych ar y bel. Harry Milne ar tafliad. Scully, dan bwysau gan John Disney. Wel, di Cove Rangers dim llonydd i fyny rwan, ydi. Higgins. Rhediad penderfynol gan Higgins, mae'n cael rhwydd hint fan hyn. Mae gan cael ei lorio gan James Owen. O na, do wir, mae'n dyfarnwr. Oedd Mr Clark. Wel. Diolch yn cwyno na chdi. Di'r chwaraewr ddim yn cwyno. Mae'n chwilio am hon, ond... Na, mae'n di deifio, sa'n cwestiwn am hynny, ond... Ti'n meddwl mynd wedi digwydd yn mynd yn y gema? Cliriad allan gan Blair Ewell. Horan ar floedd. Milne. Sefyll o'r bel. Higgins. Ail yn ei lygad ydych chi'n gweld o'r cysgodion. Owain o'ch profiad chi o chwarae yn yr Alban. Fysa clwb fel Cove Rangers wedi arfer chwarae yn erbyn tîm mor gorfforol ag yma Cei Connah. Yn aml iawn mae'r gema'n gystadleuol dros ben i fyny yn yr Alban. Dwi'n meddwl, mae'n rhywbeth sydd ym mhob lefel, ym mhob gwlad rwan. Mae nifer o'r clybiau yn trio chwarae mwy o bêl-droed. Felly, eich 15 mlynedd yn ôl, fysa tîm fel Cove Rangers wedi hen arfer gêm gystadleuol gorfforol bob wythnos. Ond dwi'n meddwl, dos yn llawer yn chwarae yn y modd yma, dyddi yma. Dyna pam Andy Morrison yn licio gwneud, dwi'n meddwl, i fod yn wahanol. Hyrwy mae yna mwy nag un ffordd i gyro gêm o bêl-droed. Gar hyn o bryd, mae Cei Connah'n gwneud ti'n anodd ofnadwy i'r ymwelwyr. Ie, mae'n rhaid bach o lether a mae pi bach o winch, dwi'n dall hynny. A mae o blaid Cei Connah'n hanner cyntaf yma. Y peth dwi bod tro'n neud mewn gema fel hyn, pan maen nhw'n cael siar a gymaint o'r gêm, mae'n rhaid chdi mynd mantes a sgorio. Wel, mae Cove Rangers wedi ennill 7 o'i 8 gêm diwetha ym mhob cystadleuaeth, ond mae yna brawd gwirioneddol fan hyn. Dyma Callum Morris. Mae Cei Connah yn ymddangos yn eitha cyffyrddus, Callum Morris. I reid prawf ar Matty Smith unwaith eto. Ac yn gwneud yn wych i gael tafliad. Mae Callum Roberts wedi ffitio i fewn yn berffaith y tymor yma. Dwi'n licio o chwaraewr. Oedd o'n garfan chi doedd Cymru Cup blwyddyn dwytha, doedd o ar fel eilydd, dwi'n siŵr. Do, gath o'n cyffyrddiad, doedd o ar am 10 eiliad. Fydd o'n bellol ni tymor yma chwaith, dwi'n meddwl. Mae'r ffaith oedd wedi dod yma rwan, o dan reolwr fel Andy Morrison, mae'n mynd i adio rhyw drefn i'w gêm o. Mae di dechrau'n dda tymor yma. Ffacwson. Mae gen i fo dafliad hir i gyfeiriad George Horan a Mike Wild. Callum Morris allai godi'r bel yn ôl i fewn i'r cwrt. Mae'n rhyfedd i fi ddeud i'n gigol ydy. Ond na dweud o. Efo Callum Roberts, de, un beth oedd ar goll yn ei gêm o'n i fi oedd disgybliaeth. Dwi'n meddwl, coelion y beidio, Andy Morrison sydd wedi reid hwnna i fewn efo, dwi'n meddwl, yn dweud fo.
O, na ni sgol. Mason ac i bel hyfryd at rach o bellad Smith. Smith ar ergyd. Bras ar hyder i'w bod y bel yn mynd heibio postyn ond y cyfle gorau i'r ymwelwyr hyd yma. Wel, ti'n gwybod be, Mason efo'r bas ma, de, efo tu allan i'w droed des. Edrych ydi hwnnw, ma'n just crymannu uwch ben pawb i syth i fewn. Ac mae'n cymryd ti dydy a Matty Smith, just symud ti ochr, mae un cyffyrddiad sydyn, cymryd yn ergyd ar, yn gynnar. Mae'n dylai fo'n ei dwell. Mae wedi oedi, mae wedi gymryd amser yn diwedd. Hei, ti ar y bel na sydyn, un cyffyrddiad a, just ti'n gwybod mae'r gol, di ein i'n symud syth ar draws y golwr. Doedd o'n ddigon positif na gyd. Digon o'r botiau draed yn meddwl bod o'n mynd i sgorio. Seintiau newydd allan o'r gysadleuaeth colli ar gicia o'r smotyn i fyny yn Stenhouse Muir. Ar ôl i'r gêm orffan yn gyfartal 1-1 ac dyna y sgôr ar y cae ras hefyd. Wrexham 1-1 ond Wrexham yn mynd trwodd ar gicio o'r smotyn yma. Ia, it's great go Wrexham. Erodd un y ddau o bobl feirniadol ffyn nhw'n y gwpan a dylwn ni cael o bwyntio ar y gyngraid. Ond ti'n gwybod fe, fath nhw'n anghofio am y gyngraid a cael o bwyntio ar y gwpan y marni ffordd mae'r chwarae. Ond ti'n deud hynna, os oes y Cei Connah, ffordd nhw'n di dechrau'r gêm a fe dweud gweld hynna'n digwydd. Ond camgymeriad. Yna'n gamgymeriad gan Scott Ross. Mae hwnna wedi cael ei cicio i Shotton gan y golwr na o Cei Connah. Be dwi'n dweud ydy, sa'n yn dda o uwch gyngor Cymru sa Cei Connah yn cael ei gyrru allan o'r gwpa yma heddiw fyd efo'r seintiau newydd i fynd y barod. Dim efo'r proffil da ni wedi adeiladu dros y blynyddoedd dwytha yn y gwpa yma. James Owen sydd wedi gosod y bel ar gyfer y Cei Connah yr arwydd gyn y fo. Yna 5-6 yn y cwrt ryn fer at Wolf. O, tri ei gwir o hi lwybr Danny Holmes. Symudiad arall oedd wedi gynllunio gan Andy Morrison. Dyma James Owen. Yna wiriad fan yna awgrym o lawio gan Jamie Mason. Megison at Matty Smith sydd wedi bod draw i'r ochr gosod yma rwan. Dwi'n gwybod pam nath Callum Morris pasio hwnna oll ffordd nôl i golwr. Wel, ella, dyna pam. Wild. Dyna'r dacteg yn amlwg ydy'r bel hir i fyny at Mike Wild a disgwyl y briwsion. Ia, hollol iawn, Bryn. Bynd am bod yn un gorchol. Os da ni ddim yn cyrraedd bel gyntaf, da ni bendant cyrraedd ailyn. Ond hyd yma, hogia, da ni'n wedi gweld llawar yn yr ymwelwyr i boeni Andy Morrison. Na, maen nhw'n weld yn dîm sydd... Wel, maen nhw'n ceisio adeilad allan o'r cefn, a maen nhw'n cael ei gwasgu allan o'r gêm ar hyn o bryd. Maen nhw'n cwpl o enghreifftiau bychan, y cyfle gath Matthew Smith a sgellwr de. Jyst rhyw rybydd bach, bod nhw'n fyw yn y gêm, maen nhw yn y gêm, ac wrth gwrs bod Cei Connah'n gorau cario ymlaen, pwysau ar y bel, dro ar ôl tro ar ôl tro. Mae'n mynd i gadw un ymlaen. Ti'n gwybod, efo dechrau tymor fel un, ffitrwy maen nhw wedi bod yn Ewrop, cofia. Ti'n wedi dechrau y tymor yn yr gyngraid yn wych, na ddo. Ond dal eb golli sy'n beth da, ond hefyd, mae Cove Rangers eb golli. Dwi'n meddwl, be mae Cove Rangers wneud ar y funud, maen nhw wedi mynd weithiau i 3 yn cefn o 4 yn cefn o 1. Dwi'n meddwl, de, maen nhw'n just setlo i fewn i'r gêm. Hoge ifanc, di bod efo'i gilydd esbynoddodd. Ia, cefndir gwych gan nhw i gyd, maen nhw gyd i gael ei dwy'n i fyny efo chwarae pêl-droed ar y llawr. Hollol gwahanol gynllun gan Cei Connah ni erbyn nhw. Disney i gyfeiriad Bakari, hwnna y tu hwnt iddo fo. A mae Cove Rangers, maen nhw ar frig yr ail adran. Wedi chwarae 5, di ennill 4. Heb golli tymor yma. Dwi'n ffeindio ddiddorol, ni'n gweld John Disney yma, Paul Hart wedi hwn digon o bryfed fel chwaraewr a fel rheolwr i fyny yn yr Alban, ond John Disney yn chwarae'n ganol cae, a ar y degau mae o wedi bod amddiffynwr gorau Cei Connah yn y tymor y dwytha, mae gyflymder o wedi achub Cei Connah mewn ambell i sefyllfa, ond Andy Morrison, dyna ni chwarae fo'n defn yn ganol cae, mae o'n chwaraewr allith o ddibynnu ar mewn unrhyw safle, yn dydi mal? Dyna di'r gwahaniaeth efo rheolwr, os wedi ddod i bynnu arno fo, a mae o'n enw gyntaf fo heb law am horon, a dwi'n siŵr ella dolyg yma geith o'i wad rownd amginio dolyg hefyd, mae horon yn cael bob blwyddyn. Ond mae Disney wedi bod yn chwarae nghanol o'r amddiffyn yn y gyngrair hyd yma, tra fod George Horan allan wedi i anafu, felly Horan yn ôl heddiw, symud Disney chydig bach ymhellach ymlaen. Ond ydych chi lle mae Disney'n sticio ar? Mae'n just sticio ar y rhif 4 sgyllu yma. A dyn ar bwrpasol, just i edrych ar ei ôl o cadw bod istaw. Oherwydd ma, Andy Morrison wedi bod yn fyny yn gweld nhw ddwy waith, cofia. Holmes.
At Callum Roberts. Neu Reddfon sydd wedi pen I lawr ar hediad at amddiffyn Cove Rangers. Ffodus I gadw'r meddiant, ond yna sefyll ar y bel, a yna beryg y fan hyn o ran Cei Connah. Glas. Mason syth, mae Harry Milne yn gwrth ymosod I lawr y chwyth ffacws yn rheolaeth ag yn ar drosedd reit o dan drwyn y dyfarnwr. Ac Jamie Mason, y troseddwr. Ie, gwaith da mae yna yn ganol y cae gan Morris. Farquharson hefyd yn gwneud yn siŵr bod yn rhoi stop ar ymosodiad Cove Rangers. Mi oedd Callum Roberts allan o'i safle, da ni'n gweld yma. Bach o gic, bach yn ddiog. Falle braidd yn lwcus I byd y gael gerdyn fel. Mae o, ar jyst rwy'n stedigaeth oedd hwnna'n byd, sa'n byd I digwydd unrhyw eto yn y gêm yma. Mae Mason di meddwl, dwi'n gyfeil, jyst y gêm yma I fewn I dwylon hyn a cicio rhywun yma'n ein I ysnyd o ddeffro pawb. Di hyn ddim yn digwydd iddyn nhw'n aml. Ond bydd Andy Morris yn wrth I fodd yn bydd, efo be mae wedi weld hyd yma. Ar wahân bod nad yn nhw'n disgorio. Dwi'n geiriau ngheg I. O'n i'n gweld ar eich gwyneb chi, Malcolm. Mason ymlaen edrych am Megginson. Chydig da ni wedi weld o'r sgoriwr ffri hyd yma. Milne. Mason. Yn ôl at Higgins. Mae Higgins dan bwysa gan George Horan. Bob un o chwaraewyr Cei Connah yma de, maen nhw'n gorfforol, maen nhw'n athletwyr dydy. Yna dal I mewn. Morris. Nôl at Farquharson yn codi'r bel I gyfeiriad o Nathan Wolff oedd yna, a mi oedd George Horan I fyny yna hefyd. Mae o'n absennol o'r cefn. Ross. Si gyfeiriad Megginson. Danny Holmes. Ddiogel o dan yr teniad. Disney. Nathan Wolff. Wolff yn y gyfle fan hynny. Wolff yn cael ei dynnu nôl siawns fanna gan Blair Ewell. Mae'r dyfarnwr ar y teg yn ceisio cadael i'r bel redeg a gadael i'r gêm lifon tydi. Mae'n trio. Mae'n teg iddo fo, mae'n trio. Mae'n gêm na, mae'n dempo da i'r gêm. Wolff o fan hyn. Dim dangos digon oedd anad o fan nag oedd isio'r bel na. James Owen ar dacl. Ni fydd rhyw ddarlith bach gan Mr Clark dim mwy na hynny. O'r ochr. Ross. Gynson ni ceisio I gosod ti. Gosod ti nôl at Mackenzie. Yna gyfle fan hyn, Mike Weld, mae'n cam sefyll. Yna chi'r canlyniadau pnawn yma Aberystwyth 1, Erbys 2. Di sgôr Barry Caernarfon, Caerfyrddin 2, Met Caerdydd 2. Hito bydd I goliaeth i'r bala ymhen y bont o 6 gol 1. Wel ia, rhaid nhw ymataf ar ôl colli Cei Connah sy'n dwytha doedd. A ti'n edrych ar Aberystwyth, mynd I derwydd o cefn ac i'r o 2 gol 1 ar ôl colli o 10-1 yn y fynd y seitio newydd. Wedi colli adran, yn beir Erbys yn cael ei buddigoliaeth cyntaf o'r tymor. 1 munud ar 20 wedi chwarae yma yn Stadiwm Glana Dywrdwy yn rhededd rownd Cwpan Tynycs Caramel Wafer. Cwpan her yr Alban. Cei Connah yn erbyn Cove Rangers wan. Danny Holmes I godi'r bel I gyfeiriad George Horan. Horan I ben i'r bel. Bacari ei lygyd arni hi. Mi oedd Callum Morris yna hefyd. Dyma Michael Bacari. Bacari ceisio mynd heidio I Connah Scully. Dosod ydi ond. Ti'n gwybod be ia? Sef I wrth y modd sa o ran yn tîm mi am cicio gosod fel hyn. Hefyd mae'n curo 9 allan o 10. A sef I just rhyw... Sef i'n sefyll wrth ymyl o. Sef I 2-3 llath. Oedd I wrth fo, bob tro mi o'n cyffwrdd y bel na. Bydda fi di gweld lle mae'r bel yn mynd. Dydy chwaraewyr Cei Connah ddim yn ei digon o'n i. Maen nhw'n just meddwl, mae'n mynd I penio am y gol neu rhywbeth. Mae'n rhaid chdi dal I chwarae. Mae'n rhaid chdi meddwl y gweithio bod o ddim yn mynd I mynd am y gol a mae'n mynd I
cael y peniad na draws y cwrs chwech. Mae'n rhaid i fod ar bolted y draed. Dwy waith wan. Dydy ymysodwyr Cei Connah ddim di neud yna. Bras mynydd o gliriad. Unwaith eto Bakari. I lygad ar y bel, ond methu i rheoli hi. A dda'n neud y well, dod i cael gada. James Owen, Disney. Disney yn cwffio yng nghanol y cae amdani hi. Yn dal yna Disney, Callum Morris. Fydd hi'n gyffyrddus i Daniel Higgins. O, mi nath o'n dda. A'i chadw hi ar dir y chwarae dan bwysau gan Bakari a James Owen. Mason hyfryd gan yr ymwelwyr at Mill yn ei dro. Mae hwn yn symudiad celfydd. Ac yna Ferguson. Chwarae'n parhau, mae dal yna. Mae Megginson yn ei chanol i hefyd at Megginson oedd y bas i fod gan Declan Glass. Ond o'na berig y fanna, yn doedd? Dyn nhw'n bell ohoni efo'r symudiad yna. Adeiladu allan o'r cefn ac chwarae teg yr amddiffyn o'r canol Higgins. Mae'n gyffyrddus ofnadwy, dim panics o gwbl. A fo na ddechrau'r symudiad. Ond, yr rheolwr ddim yn hapus. Sa'n wedi gallu lledu'r chwarae. A mae hynna'n digwydd yn aml. Callum Roberts yn cael ei ddal allan o safle. Da ni'n gweld just yma, mae ddim cweit ar yr un donfedd. Ond os allan nhw'n ledu y chwarae yn gynt at yr asgellwr dde, tuag at Matthew Smith, falle fydd Cei Connah yn trwbl. Bakari'n ennill y tafliad. Oddi ar Daniel Higgins. A mi ddaw Priestley Ferguson. Yna fo, y reolwr, oedd o'n neidio fyny lawr fo, mae sgrechen o'r dyfarnwr i wneud penderfyniad i dîm o, yn deud bod y drosed. Mae Hartleisio jam ani. Ferguson ar tafliad. Wild! O, mi gododd yn uwch na neb, Mike Wild. Fel mae Mike Wild yn ei wneud. Mae'n bell. Tafliad hir gan Ferguson wrth gwrs bob amser yn mynd i achosi problemau. Pan mae Mike Wild yna, pan mae George Horan yna. Malcs dal y chwerthin i'r joc i hun, Bryn. Steve Darley. Wild. Ni'n dani cyn i gosod i James Owen. Milne ydy'r amddiffynwr. Wel, mae'n ymddangos ein bod gennym ni broblemau technegol aros eich efo ni. Fe awn ni nôl at y gêm cyn gyntaf as i bosib. Mae'r digwyddiad eto. Disney, Disney a Holmes yn ei chanol i. Ryw sandwich bach oedd i ond ti'n gwybod fe, mae'n chwilio amdani dal i fod. Mae'n rhaid i fi, rhaid i'r ymwysod o'n dipyn bach crybach yna. Da ni'n ymddihiro, sgollwch chi'r lluniau gyda ni am ryw chydig bach yn ôl. Ymddihiriadau am hynny. Gallu llawer yn byd i sgôr ydy hi. 5 munud ar 20 o'r gêm wedi chwarae. Gobeithio bod nhw wedi methu joc Malcs. Neu fydden ni'n colli gwylwyr. Ferguson. Bydd y poeni, beth ti eto wedyn. Chi'n nabod Paul Hartley, Owen? Na, dwi'n mynd i'n abod o. Heb chwarae ni erbyn o, oedd wedi gorffan chwarae erbyn i fi gyrraedd yr Alban, ond oedd yn rheoli Alwa erbyn tuag at diwedd yng nghyfnod i fyny yn yr Alban. Nath o dda iawn yn Alwa hefyd, yn ôl bob sôn. Mae'n di gyda'r fath llwyddiannus fel chwaraewr, ac yn bendant fel reolwr, mae wedi swydd y un clwb i llall, dydy ddim fod heb swydd fel reolwr. Ond mae o'n trio cael Cove Rangers i chwarae yn y modd dwi'n meddwl sef fod ni'n licio, neu mi oedd yn licio fel chwaraewr. Chwaraewr canol cae, Celtic, i Hart, a just talent ar y cae, cyffyrddus ofnadwy mewn meddiant. A 5-30 o gapiau i'r Alban hefyd. Paul Hartley. Do, gath o 25 o gapiau i'r Alban, da iawn fo. Oedd o siarad yn y cae gyda gêm. Nes i droi rownd ar i'n dall gair oedd o ddweud, wrth gwrs, ond nel ar Rosapwt oedd o'r ymwiliad. Nath o ddall chi? Dweud so? Nath o'ch ddall chi? Be? Nath o...
Dwi'n deud dim Malcolm Allen. Tafliad I Cei Connah wan ta. Priestley Ferguson yn ei gadael i'r tro hwn. I Nathan Wolfe. Wolfe. James Owen oedd yr targed. Rhi bach o gamgymeriad gan Jamie Masson, tafliad arall. Mae gem angen gol. Mae'n sgrychian am gol. Yn lliwio wrth gwrs a ddau dîm neithiwr Cymru ac Azerbaijan. Mae hon dipyn gwerthu y gêm, dwi'n meddwl. Ferguson. A weithith I y tro yn y dynion mawr I fyny. Horan yn ei chanol I unwaith eto. Ond amddiffyn Cove Rangers wedi arfer bellach efo'r peryg yna. Mae'n ddau golwr di gael mwy o gyffyrddiadau na neb arall, iawn. Ond dim un nhw wedi gwneud arbediad. Smith. Meginson oedd y targed, ond tydi'r llinell blaen a ddim yn tanio eto i'r ymwelwyr na chdi Owen. Wel, sorry Owen, sorry Dors. Am wneud y sydyn, dwi'n mynd un mwyaf yn y byd na ni. Ti'n y mysodwr, Meginson, dydy ddim. Felly mae rhaid chdi wneud rhywbeth gwahanol, rhaid i chdi gael pas bach ychwanegol yn ganol cae neu fewn I ganol cae, wedyn I mewn I draed o, herwydd dyna be mae'n dan, ti'n wedi droi un ffordd neu llall yn sydyn mewn un symudiad a gael ei ergyd I fewn ar y gol. Dyna sy'n mynd sgorio I goliau. Mae'n edrych yn siarp, yr ymosodwr. Mae'n bob amser yn edrych I wneud hediadau clyfar. Bakari llwyddo gadw'r bel a dir chwarae mi ddoth y golwr allan Nathan Wolfe cisio chael I droed chwith. Wolfe at Wild ar yr ochr bella. Cyfle arall I Mike Wild a mae'r peryg yn dod yn yr awyr yn tydi o ran y tîm cartra. Faint o weithiau da ni gweld Wild yn penio am y postyn pella yna a sgorio. Dwi'n medru penio, dwi'n meddwl wedi ddod penio yna nôl, lle mae'r bel yn dod o i'r gornel a draws y golwr. Mae golwr yn symud ffordd na anyway. Ti'n gorau penio yna nôl i'r gornel arall a mae'n gol I chdi dyn. Mae di penio, mae di cymryd yr un hawdd a mae di methu. Mae di cymryd yr un hawdd, dwi'n meddwl jyst I adael y pwer y croesiad, cael flic bach o rwyddi eyebrows a mynd am y postyn pella mae'n methu hi. Oedd y rhwystredigaeth yn amlwg ar wyneb Andy Morrison, ond un gair o gysur iddo fo, mae Cove Rangers wedi ildio gol ym mhob un gêm y tymor hwn. Ian cofio wedi Cei Connah sgorio. Wel, dim llawer. 2 gol tymor hyn. Mae'n Priestley Ferguson yn reit bell allan. Fan hyn, ond mae'n hyderus y bydd o'n gallu cyrraedd y cwrt Cosby. Mae Horan I fyny, mae Wild yna, mae Morris yna, mae Bakari yna. Wild. Yr ôl benia Wolfe, wel trio mynd amdani. Sorry Bryn, o'n I rong o'n 3 gol mae Cei Connah, a di ildio 2. Felly dyn nhw'n ei llawer I ffwrdd Cei Connah. Felly un peth amdani nhw. Mae nhw licio canolbwyntio ar eu cyfrifoldeb fel amddiffyn a Andy Morrison hyn doedd amddiffyn nhw canol cryf, corfforol I ddeud y llia. Hanner awr o'r gêm wedi chwarae. Cei Connah dim, Cove Rangers dim. Y seintiau newydd allan. Wrexham drwad i'r bedwaredd rownd. Bras ymlaen at Wild. Mi o'na gam sefyll. Oedd Mike Wild wedi cam amseru i'r ediad. Rwystredig di hynna, de? Pan ydych chi'n cael eich dal yn cam sefyll fel yna. Dwi'n cofio Graham Taylor de yn ffeinio, reit ffein I lwth o blysit am os oedd yn cael ei dal yn cam sefyll mwyn ag unwaith. Mae'n rhyw fagliad bach yma, dwi'n gwybod. Os fe ymateb y chwaraewr? Eich yma. Wel, mae'n gofyn am Gicos Motin, dwi'n meddwl, Matthew Smith, di'n gwneud yr hediad. Doedd Callum Roberts yn mynd trio. Eich yma rhyw fagliad bach. Oedd o? Twyd, da ni'n bell o'r digwyddiad ochr yma, ond nath o ddisgu fel oedd I Gicos Motin, ond nath un o'r 2 gwyno. O, dwi'n. Oce. Ydw. Un byd. Croeso draws yn nhw, de? Meddwl am... Gosh.
Peniad da gan Higgins. O ran dan bwysau gan Megginson yn ôl at Bras. Hwna, mae'n gliriad oedd yn argoheiddi gan Lewis Bras. Mynhydd o gliriad gan Horan at Wild. Scully. Felly'r mewiant o Callum Roberts. Ydych yn syth am Nathan Wolf. Ben efo Blair Ewell. Mae hwnna'n mynd i fod yn ornest ddiddorol yn y gêm yma. Mae Callum Roberts. Wolf ar y cynnig cyntaf allan gan Strachan. Isni. Bacari ddim yn y gêm o gwbl eto na chdi. Di'n methu'n lan a setlo. Ie, dim di chwarae llawer tymor un, eddo. Mae'n dweud hynny, ond... Dwi'n just meddwl, yn araf bach, mae Cove Rangers dod yn ôl i mewn i'r gêm. Mae'n cael mwy na 3-4 pas yn olynol rwan, mwy na maen nhw yn y gêm. Felly, os ti'n ddioli'r meddiant, ti'n ddioli tempo. Dyna ffordd, fydd Paul Hartley, y rheolwr, yn meddwl lawr fan hyn o flaen ni. Bacari. Rheolaeth hyfryd. Ond Mill, yn i orfodi fo am allan. Bacari, cadw bel am ddim cholli hi i Mill. Dyma'r gêm gyntaf mae Bacari yn ei gychwyn y tymor yma gyda llaw. Mae chi'r ystadegau meddiant, ogia? Cove Rangers ar oruchafiaeth. Yn dangos i chdi sydd maen nhw'n slo bach, di setlo. Dydyn nhw igon hapus efo dim diildio ffordd maen nhw di chwarae. Dim canlyniad Brexit oedd hwnna fan'na, fan, 49-51. Scully. Lledu'r bel allan at Matty Smith. Mae Megginson yn y canol disgwyl amdani. Mae Masson yna hefyd. Roberts ydy'r amddiffynwr. Trwy'n i'r dde o dda, ia. Smith. Tafliad i Cove Rangers. Chydig dros 10 munud o'r hanner cynta'n weddill yma yn Stadiwm Glenna Dyfrdwy yn Rhydedd rown Cwpan Her yr Alban. Ross i gyfeiriad Milne. Bras. Go be? Oedd y wynt am hwnna am yr eiliad dwytha na. O'n i'n meddwl bod Bras wedi asesu hwnna'n dod i fewn. Ath o just y mestyn i'r freichen a'n uwch yn diwedd o. Just i gael gafal ni. Mae Cove Rangers di newid i system. Mae nhw wedi mynd yn 3 neu'n 5 yn y cefn. Paul Hartley yn penderfynu eich. Bod rhywbeth ddim cweit yn gweithio. Bod nhw angen un dyn yn ychwanegol yn yr amddiffyn. Ddim just i ennill yr peniad cyntaf o'r ciciau hir, pasio hir sy'n dod tuag atyn nhw gan Cei Connah. Ond wedyn yr ail bel. Mae yna un ychwanegol o amgylch y bel drwy'r amser. Ac i gyrraedd y drydedd rownd, Cove Rangers wedi ennill o 4 gol i 1. Yn y rownd gyntaf i cartra'n erbyn tîm dan un ar St Johnstone ac yn yr ail rownd o 2 gol i 1 yn Brora Rangers. Felly wedi ennill 2 gêm oddi cartra i gyrraedd y gêm oddi cartra yma yn y drydedd rownd. Horan. Ia, i ti bach o wahaniaeth. Mae'n rhaid gyda 3 diwrnod i gyrraedd yma do. Yn yr Alban o'r 2 arall. Megginson. Danny Holmes fel Gillan ar Megginson. Gyrru mlaen. Holmes. Ac Milne. Mae'n cael gêm dda ar cefnwr chwith Harry Milne. Ynddo? Gan di tynnu nôl o un byd, de. Sa chdi licio fo yn dy dîm na yn derbyn. Ie, mae Holmes jyst i glanio na ni fi'r mae o, de. Mae di gael, ti'n fawr un o heina, o ti lle, just off balance. A ti'n gael just y pwsiad, just y gwrthiad na efo'i ysgwydd eto. Ydyn dal o'n toli ben y fynd, di? Wel, mae'n glanio'n ddrwg ar ei ben, yndi. Bron bod ei ben o'n bownsio di ar y llawr o fanna, hwnna yn un cas. Wow. Mae'n un o hynna, ti ar un goes ne, os dy pwysau di ddim yn berffaith, ti fi bach, ti'n bod, di'r balans ddim yna gyda chdi, ti'n cael dy wrthio'r un bryd, ti'n gorfod glanio yn anhifir wedyn dwt. Ti'n gweld o fan hyn, ti'n gweld un o hynna, mewn i ysgwydd o, wedyn, be mae'n neud, mae'n, wow! Hwna'n slap go iawn ar tol i ben yma na, gyfeithio be'n iawn. Mae'n rhaid llonydd yn tydi.
Andi mae o. Dwi'n falch. Ond tas o rhaid o ddod i ffwrs, ond nhw hyd yn gallu symud John Disney, mae'n debyg yn bresennol i fewn i ganol yr amddiffyn. Ie, mae gen nhw Harrison does, sy'n faint oed 83 dyddi yma. A bechod, neu dal yn ffit. 37 ydw. 37 o'n Harrison, mae'n gorfod bod. Danny Harrison. Dwi'n siŵr i fod o. Ie, da ni sbio ar y fainc yma, mae dynion yma meddwl, tybed os mi na gyfle un o'n ni ddod ar y cae, neb eisiau gweld neb yn cael anaf. Dwi'n gweld sut fydd y dyn yma, oherwydd mae hwn yn bwysig, Andy Morrison. Mae hwn yn chwaraewr rwan sydd wedi tyfu fewn i chwaraewr mae'r rheolwr yn dibynnu arno fo, a medru dibynnu arno fo. Mae'n nodio i ben fatha bod yn deud, dwi'n iawn gaffer. Byddai'n iawn i ddod yn ôl ar y cae. Ond mae angen mwy gan Cei Connah hefyd. Dwi'n meddwl yn y hanner cyntaf, dyn nhw'n cweit di dangos digon. Ond mi gafodd Andy Morrison air hefo gweddill y chwaraewyr y fanna rwan tra bod Danny Holmes. Be fysa fod i ddeitha fo? Wel, dwi'n meddwl fysa fo'n... Dim bod o'n fodlon, so'n deud dal i chyweithio'n galed. Dal cael y peli fewn. Ond ella bod yna ffordd o gael Bacari o Wolf i newid ochrau. Ac di Bacari yn cael llawer o look o gwbl yn erbyn Mil yn y cefn'r chwith. Wel, be maen nhw wedi stopio wneud ydy bod yn uniongyrchol a codi'r ail bel. Ffacwson ac Wolf rhwngthyn nhw. Meddiant yn ôl gan yr ymwelwyr a Higgins yn ôl at Mackenzie. Mae Wolf, de, dwi'n gwybod yma un troed sgaddo, mae'n troi chwith sgaddo, mae'n gorfod mynd ochr hwnna, dydy. A sa'ch ti, ti'n bod yn ifarcio fo, sa'ch ti gwybod, mae'n ffordd yma, mae'n mynd i droi oddi wrth i droed de. A dwi'n meddwl mynd asio medru braidd ar lefel yma iddo. Higgins, at Ross. Ross, hyder i gamu ymlaen. Bel yn ceisio cael ei gosod am Megginson yn cael ei lorio gan Danny Holmes. Mae yna Gerdyn yn fan hyn, yn llaw y dyfarnwr. Gerdyn melyn cyntaf gêm yn mynd i Danny Holmes. Chydig os 5 munud o'r gêm yn weddill. O'r hanner cyntaf yn ytrach. Ie, da ni'n gweld efo man a drosedd bach yn hwyr. Hwyr ofnadwy ddweud y gwir, ond tybed os oes gen nhw rhywbeth clyfar. Dwi'n gweld y rheolwr yn dod allan a mae'n trio gwneud rhyw stimia. Ella bod yna rhyw sodliad, dwi'n gwybod. Ella bod fi'n hollol anghywir a fi'n ergyd o beth fyddi, ond dwi'n yn siŵr os mae yna rhywbeth o Cove Rangers wedi gweithio ar fi'n digwydd yma. Rwan Mason sydd wedi gosod y bel. Mae'r gwynt newydd godi a mae'n chwythu tuag ato ni. Tydi efallai'r ymosodwr yn gwneud hediad tu ôl i'r wal. Mason. Yr ergyd, a mae hwnna... Ti'n gwybod be, dwi'n gweld chdi'n darllen y bod mor dda hynna o GJ. Maen nhw wedi gweithio ar hwnna trwy wsos, cofio. Chwarae am amser fan nhw de, fel tîm oddi cartra, dyna ni feddwl. Cicio Snotyn. Siomedig. A fydd o'n teimlo am gyfle, teg at diwedd yr hanner cynta, jyst i daro'r targed. Mae hynna'n un peth, sa naill dim yr llall wedi wneud. Dwi'n fflach o gwbl o fan y gol. Ond mae'n ymwneud ôl sy'n pwynt nath Malks yn gynharach. Dos ar un o'r ddau golwr wedi gwneud arbediad ydy dy gwir, nag oes? Dwi'n meddwl fydda chdi ddeud mae'r ddau dîm yn ofn colli, oherwydd maen nhw'n mynd, mae'r egni yna, mae'r ymdrech yna. Ond di'r know-how yn y trian ymwysodol ddim yna gan y ddau dîm. Bacari. Croesiad oedd hwnna. Ond mae'n chwaraewr rhwystredig yn dydi Michael Bacari. Sa fi chwarae efo fo, sa fo'n cael ei bob tro, sa fo'n croesi oherwydd. Beth sy'n digwydd, mae'n ymwysodwyr de, yn fatha Michael Wilde yn neud i'r hediad, a to dal ddim yn cael y croesiadau ddod. Ffacwson ceisio ei gwarcho tu allan, ond mi oedd Megginson yna. Disney. Casti gyfeiriad. Higgins. Scott Ross. Dri munud o'r 45 yn weddill, mi fydd amser yn cael ei ychwanegu am yr anaf i Danny Holmes. Rhyw
2-3 munud mwy na thebyg. Strachan. Sydd yna di Miln y cefnwr chwith. Gwneud yn gampus i gadw'r bel ar dir y chwarae, gyda Bacari nôl yn gwneud y gwaith am ddiffyn. Dyna illa bod mae'n disgwyl y 3 yn ei 5 gem dwytha o'r rhediadau fel yna. A nath Bacari'n dda yn y pen draw yn ei ddilyn o, ond oedd o braidd yn lwcus. Oedd wedi golli fo am ryw hanner eiliad. A dyna'r rheswm ar y degad i Andy Morrison ddim yn ei drystio fo yn y gema mwyaf. Mae o'n teimlo, wrth gwrs mae'n medru bod yn allweddol a creu rhywbeth mewn nifer o gema, ond yn erbyn chwaraewyr da. A mae Miln y cefnwr chwith yn chwaraewyr da. Mae rhaid bod ar dy gem drwy'r amser o safbwynt canolbwyntio, aros efo'r hediad hwyr. Ewell. Gwych. Meginson yn ei gollwng i gasod i Disney. Eto, fflach bach yma na. Oce, ti allan i Cwrs Cosby, a ti'n gweld Meginson yr ymosodwr yn gwylltio efo Mason, oherwydd nath o ddim chwarae'r bel mwy gyflym drwad iddo fo. Ond y dymu yna, cyd chwarae ar yr un donfed. Ferguson, oedd o'n gry, oedd o'n gryfach na Mason yn y fan yna. Rhybydd i Cei Connah. Unwaith eto, Mike Wild yn dod yn ôl o safle lle oedd o'n cam sefyll. Gic yn cael ei chymryd yn sydyn gan Scully. Waith da gan Connor Roberts. Ond mae rhaid i Mike Wild fod yn fwy effro, does? Mae rhaid fod yn fwy effro. Wel, edrych ar rwan, de. Maen nhw wedi mynd 4-2-4 o'n erbyn. Mae yna 4 yn mynd i bod yn agos i'r bel yma. Yli mewn cysylltiad, mae 7-8 Crys Coch. Disney ymlaen at Bacari, ond mi nath o'n dda. Mi nath o'n arbennig o dda yn fyna a gorfodi y gig gornel gan Stuart Mackenzie. Nath Mackenzie yn dda i fi di beidio neidio i fewn a dyn ni fo lawr. Ni weld o fan hyn, mae'r cyffyrddiad na ddim yn gres, wel wrth y gol, diolch beth wedi sgorio, ond mae'n cael y cig gornel trio troi y golwr yn y golwr wneud y dda ar y syni draed a cigio'r fel i ffwrdd. Sa'n wedi bod yn hawdd fysa i gael cigio'r smotsyn yma. Mae Cheryl Foster, yr pedwerydd swyddog o dan yn ei arbwrdd electronig yn ei llaw. Ond mae'n disgwyl gen i ryw 20 eiliad. A Nathan Wolff. Gyrymanydd. Hon efo'i droed chwith. Mae'n da hefyd at yr ochr bella at Horan, ond mi oedd Strachan yn gry. Gai ofyn ddech chi'n yr ail hannar yma hefyd, gai ofyn ddech chi o TJ. Pam oedd chdi a Mark Jones yn cael eich gweld mewn caffi yn Llandrindod Wels amser cinio heddiw, yn cael sgwrs am Cymru Cup, na rhywbeth? Dwi'n hapus bod chdi wedi cael gwahoddiad y ti. Fa'r golff efo Nick Parry. Ferguson ar y tafliad. Bydd y poeni, gwch chi'n gweddiad o fi dim mwy gwaith. Roberts. Callum Roberts, mae Ferguson y tu ôl o Roberts. Os oes na wendid yn gêm Callum Roberts, falle na yr ymwybyddiaeth yna o lle mae yna chwaraewyr o'i gwmpas o munud yn cael ei ychwanegu gyda llaw. At yr hanner cyntaf. Gan Mr Clark. Mae'n rhaid dweud, mae'r dyfarnwr wedi cael gêm dda hyd yma. Mae wedi ceisio gadael i'r gêm redeg. Edrych ar ei oriawr, y Cwpan yn 'i geg, ac felly da ni'n cyrraedd yr egwyl yma yn Stadiwm Glana Dyfrdwy. Andy Morrison, fan debyg fydd fwyaf bodlon o'r ddau reolwr. Dim goliau yma ar yr egwyl. Y sgôr, Cei Connah dim, Cove Rangers dim. Dewch yn ôl ato ni ar ôl yr egwyl ar gyfer y dadansoddi.
Cwpan her yr Alban yw'r gystadleuaeth wrth i Cei Connah gwrdd y Cove Rangers yn y drydedd rownd. Mae wedi bod yn blawn tawel i'r gwir yn y goliau, fawr o fygythiad i'r gol geidwaid. A bydd Andy Morrison ddim yn hapus â hynny. Fflachiadau yn unig gan y ddau dîm hyd yn hyn ac ar yr egwyl. Mae'n ddisgor ar lannau dyfrdwy yng nghanol yr heilwen. Cei Connah a Cove Rangers yn ddisgor. Cwpan her Tynnix Caramel Wafer. Mae'n rhaid i sôn am hwnna yn aml. Ti'n rhaid ydy, mae'n braf cael sôn amdano fe. Dwi ddim yn glasur o ein teg dweud hynny. Be fydd ymateb Andy Morrison chi'n teimlo ar hanner cyntaf yna? Dim syndod o feddwl sut mae tymor nhw wedi mynd hyd yn hyn. O'n i sôn cyn y gêm, maen wrth gwrs yn mynd i fod yn gystadleuol. Dyn nhw wedi creu digon, dyn nhw wedi achosi digon o broblemau. Mae'r pwysau arnyn nhw fel y tîm cartra i wneud yn siŵr bod i'n bnawn anghyffyrddus i Cove Rangers. Ac ar y degau mae wedi bod, ond fydd yr ymwelwyr yn teimlo bod nhw yn y gêm yma. A nhw ydy'r tîm os rhywbeth sydd yn cario. So ni'n galw fo'n spark, ond bron bod yna fygythiad o spark. Ie, dwi'n Cei Connah ddim yn taro 12 ar hyn o bryd. Gan i weld am eich gyfle fan hyn. Tymor yma fel chwyd y patrwm, dyn nhw'n sgorio llawer, dyn nhw'n ildio llawer fel na maen nhw'r hyn o bryd. Da ni'n gwybod bod nhw'n dîm sydd yn licio chwarae ar y cic a gosod, ond maen nhw'n hollol ddibynnol arnyn nhw. Mae'r symudiad, mae'r cyfle yma'n dod o'r ail ddigwyddiad ar ôl cic osod. Tafliad hir yn dod i fewn, peniad. Hein di'r uchafbwyntiau, ac yn amlwg mae hynna'n deud lot am yr hanner cyntaf i'r tîm cartra. Troed chwyth gan Nathan Wolff yma. A mae yna cwpl o gyfleon, peniad George Horan, peniad yma gan Wild. Bydden nhw'n siomedig bod nhw heb achosi mwy o broblem, taro'r targed. Ond fydd y dyn yma, mae o bob amser yn hapus os dyn nhw'n ildio, mae'n golygu bod nhw dal yn y gêm. A mae o'n teimlo, y mwyaf cic a gosod, y tafliadau hir sy'n mynd i'r cwrt cosbi, maen nhw'n mynd i sgorio un o'n nhw. Ie, ni'n gwybod beth i ddisgwyl, ond maen nhw'n gwybod eu cryfderau hefyd, pam dwi ddim yn gweithio, felly dwi ddim mor haws â hynny i'w wylio. Beth am Cove Rangers, gwrthwyneb am hynny o ran ffordd maen nhw'n ceisio chwarae pêl-droed, unrhyw'n fygythiad cyn teimlo? Mae yna rhyw fath o fygythiad yna. Mae nhw'n gallu bod yn siarad. Mae Megis yn yr ymosod. Mae o'n greu rhediadau clyfar. Ac yn aml iawn, y dyn yma sy'n mewn lle, Smith ar yr ochr dde, Callum Roberts weithiau'n cael ei ddal mewn safle rhy ymosodol. Mae yna le tu ôl iddo fo. A hwn di symudiad gorau'r gêm ganddyn nhw. Adeiladu allan o'r cefn. Dim panics o gwbl. Sydyn iawn mae Cei Connah gymaint o ddynion o flaen y bêl. Ac da ni'n gweld yma mae ceisio drosedd. Y symudiad ola dim byd yn dod o'r cyfle yn y pen draw. Ond dyna y symudiad gorau. Fydd y dyn yma'n rhwystredig, dwi'n siŵr, oherwydd mae di arfer gweld pêl-droed gwell, ond maen nhw wedi cystadlu'n dda iawn. A beth sy'n taro chi'n barod, ni wedi gweld y Seintiau'n colli'r giciwr smotyn, Wrexham yn ennill yr giciwr smotyn. Falle, byddai ddim yn falle byddai ddim yn sioc, so hon yn mynd yr holl ffordd y giciwr smotyn hefyd. Na, dim syndod, mae wedi digwydd yma o blaen. Cei Connah wedi cael llwyddiant yma o giciwr smotyn tymor dwytha. Fydden nhw'n gobeithio bod ddim yn mynd i fanna. Fydd Andy Morrison, dwi'n siŵr, yn cael gair. Efalle'n sbio tu ôl iddo ar y fain, creu fatha pŵl sydd yna, sydd yn chwarae'r clyfar, Wignall yna hefyd. Mae'n opsiynau ag unsal. Felly mae'n opsiynau ymosodol, a swn i ddim yn synnu gweld heina'n dod ar y cae yn eitha cynnar yn yr ail hanner. Ie, Wignall a Unsal wedi creu argraff yn Ewrop yn ystod yr haf hefyd. Tra bod Cei Connah a'r Seintiau Newydd yn canolbwyntio ar y cwpan. Mae yna gemau wedi bod yn uwch gyngred Cymru pnawn yma. Dyma'r canlyniadau i chi. Ebys wedi cael ei pwynt cyntaf o'r tymor a buddigoliaeth cyntaf. Wedi colli 4 cyn hon, ond di ennill yn Aberystwyth am ganlyniad iddyn nhw. Nad i newid y cyfan Andy Owens gynt o Cei Connah gath y gol nath y gwaniaeth. 2-1 Met a Cherfyrddin. Met dal heb golli tymor yma na. Chwaith y Bari yn ddisgor yng Nghanarfon y sgôr y pnawn. Dim amheuaeth am hynny. Y balant ar y 6 ymhen y bont. 2 o'r smotyn i Chris Venables sydd wedi sgorio 6 nawr tymor yma. Ac wrth i ni edrych ar y tabl, y clybau sydd ddim wedi colli sy'n agos ar y brig, ond mae'r sgôr y bal yna'n dal eich sylwch chi'n syth oen. Yndi o feddwl bod nhw wedi colli gêm gyntaf wrth ystwytha yn erbyn Cei Connah. Maen nhw wedi ymateb oherwydd yn rhy aml yn y tymor diweddar. Mae'r bala wedi dechrau'r tymor yn wael a gadael gormod o waith iddyn nhw hunan fel mae'r tymor yn symud ymlaen. Felly bydd Ceit yn wrth i fod heddiw. Bydd yn bendant hanner dwsin hyfryd i'r bala o am un gol hyfryd fan hyn rhwng Cei Connah a Cove Rangers. Mae'n olygfa hyfryd ta beth ar lannau dyfrdwy. Dewch nôl ato ni ar gyfer yr ail hanner wedi'r egwyl.
Croes yn ôl, mae sgorion fyw o Cei Connah pnawn yma. Cofiwch am nos lun. Mae yna gêm fach o bêl-droed o Stadiwm Dinas Caerdydd. Cymru'n cwrdd â Belarus y tro yma ar lennill yn ebyn Azerbaijan. Gêm gyfeillgar yw hon. Yn edrych ymlaen yn fawr at ymuno gyda chi yn y brif ddinas unwaith eto. Digon o bêl-droed i ddod ar S4C wrth gwrs. A digon o gefnogwyr di teithio lawr i Ogledd Cymru fan hyn o'r Alban. A mae Nicky John yn cael cwmni rai ohonyn nhw nawr. Diolch, Dylan. Yeah, Ian and Kate, croeso I Cei Connah. Welcome to Connah's Quay. Ian, it's quite the journey down that you've had today, isn't it? Yes, 375 miles and took us 7.25 hours. Wow, and you were saying earlier this is the furthest journey that you've ever done to follow this club as well, isn't it? Yeah, in 35 years it's the furthest journey I've ever done. And Kate, how long have you been following the club? Oh, not as long as Ian, just about 25 years, but still it's been a long time and a great journey with the club. Yeah, and how did you get into following them? I like the T-shirt, by the way, Choose Cove Ranger. Thank you. My husband started taking my sons when they were little, and I had the choice of spending Saturdays on my own or getting to like football, so the rest is history. And Ian, are you enjoying your experience here at Connah's Quay so far? Very much, yeah. I think either team could win here today, but hopefully Cove. I mean, I've noticed looking at the stat packs, it's not very often that you miss goals. Your goals galore at the moment, but nothing so far this afternoon. Nothing so far, but I'm sure there'll few in the second half. Yeah, are you confident, Kate? I'm very hopeful, yes. I think we've been playing well enough, and I think we just need to get that break and we'll be there. Well, listen, enjoy the second half, both of you. To our friends in Scotland, there's English commentary via the red button with Mark Jones and Tommy Morgan. Ond ar gyfer y sylwebaeth yn y Gymraeg rwan, yn ôl ni at Malcolm Allen, Owain Tudur-Jones a Bryn Thomas. Diolch yn fawr iawn, Nicky. Cove Rangers sydd yn paratoi i gychwyn yr ail hanner. Meginson y dyn peryg i fyny'r llinell y flaen. Wrth cysgodion ymledu ar yr ochr bella. Mae'r haul yn mynd i lawr y tu hwnt i'r eisteddlau pella. Nicky, cadw cyfrinach wrth ni fanna, medru siarad y iaith. Felly Cei Connah dim, Cove Rangers dim, trydedd rownd, Cwpan, Tynyc, Caramel Wafer. O, da ni'n cymryd y gic eto. Ni. Smith. O hanner cyntaf ddigon effeithiol i'r ymwelwyr. Scully. Yn y glanw'n garedig yn ôl iddo fo. James Owen. Ni oedd yna'n dacl anghyfreithlon ar James Owen gan Declan Glass. Wel, ti'n gwybod beth, nath o jyst adael i droed yna, nath o jyst hongian i droed dwi'n galw i, lle mae Studson dangos a J. Owen fel mae'n ei jyst mynd tacl llawn gyda fo, trwy'r bel, trwy'r chwaraewr, a fo sy'n dod allan weitha, ond cael y cicryd. Da ni'n gwybod beth sy'n gwneud nesaf. Dim milyddio ar yr egwyl gyda llaw, yn aill dîm na'r llall fel y dechreuon i'r gêm. Yli, maen nhw wedi symud i fyny cae yn Lithuania tro yma. Bras i fyny at Horan. A mi oedd Wild yna hefyd, gwaith da gan Higgins. Ac yn rhyddhau Mason i lawr yr ochr bella. Mae Meginson yn y canol, mae Matty Smith ar y dde. Disney ar gwaith amddiffyn. Ac yna'r cliriad allan gan Callum Roberts. Fyny at Mike Wild. A mi o'na drosedd arno fo gan Daniel Higgins. Cic rydd fydd yn rhyddhau chydig bach o'r pwysau ar amddiffyn Cei Connah. Dyma'r drosedd eto, a'r gwythiad yn y cefn ar Mike Wild gan Daniel Higgins wan Lewis Bras. Cysgodi lygad rhag yr hael y bêl. Ac yn syth drwodd o'r naill golwr i'r llall o'n wastraff. Syth i ddwylo Stuart Mackenzie sydd yn rhyddhau Jamie Mason ar yr ystys chwith ar yr ochr bellacw. Mae gen i Callum Roberts yn amseru yr rhyngipiad yn gampus yn y fan yna. Mae Cove Rangers wedi dechrau'r ail hanner yma yn bwrpasol. Wel ia, mae Cei Connah wedi gwneud newid i stael dipyn bach o'i system oherwydd Wolf di mynd a ddiwrth y cae. Mae Wolf ar y cae.
Mae'n siŵr fo Harrison wedi dod ar y... Yna oedd o Chris i fyny oedd o de. Bale. Mae croesiad wedi canol gan Blair Ewell. Bakari. Wild. Callum Morris iddo fo, Mike Wild. Callum Roberts. Yn gyntaf gyda troi yn ôl at Lewis Brass ar yr ail hanner. Mae hogiau'n cychwyn fel yr un patrwm ar hanner gyntaf. Yndi, a Morrison ddim yn hapus. Brass efo gicio yn aml iawn. Dydy gicio fo ddim wedi fod digon cywir. Cicio oddi ar y cae yn fanna. A fel da ni'n sôn, efallai bod hynna ddim yn edrych yn rhywbeth enfawr, ond o ran cynllun Andy Morrison, mae'n rhywbeth pwysig. Mae'r golgeidwad, os mae'n mynd yn hir, mae angen hitio Mike Wild. Oddi ar Mike Wild wedyn, mae yna rediadau gan Morris, gan Owen o ganol cae. Ond os ydy'r gig gyntaf ddim yn ddigon cywir, mae bob dim ar chwel. Wel ia, mae'n dweud fi, mae'n cael gymeriad yn Brass y golwr hefyd efo i gicia, mae'n methu amball un. Ia, camsefyll ydy'r broblem yna i Callum Morris. Ond efo'r golwr, Lewis Brass, oedd Mark dyn Camran dweud fi yn ystod yr egwyl. Mae o wedi gwneud 4 gêm yn barod Cei Connah tymor hyn, a mae wedi cael gymeriad y bob un yno. Mae gan i weld os o'n gywir. Wel, mae pob un gol mae Cei Connah di ildio y tymor hwn wedi dod o fewn y cwrt Cosby. Cyfwch chi, mae bob un nhw wedi sgorio hefyd wedi dod o fewn y cwrt Cosby. Ond mae'n bwynt da. Dwi wirioneddol yn meddwl bod Cei Connah yn medru rhedeg y Seintiau Newydd yn agos eto tymor yma. Ond dwi'n yn siŵr am y safle golgeidwad. Oherwydd i ennill gyngrair, ti angen golgeidwad sydd yn mynd i dy achub di mewn gema. A dwi'n yn siŵr, bod Brass di ddod i fewn yn lle Danby, dwi'n cweit yn siŵr os mae ddigon da i fod yn golgeidwad sydd yn mynd i ennill cyngrair. Oce, wel ti'n deud hynny, oherwydd, ia, mae Andy Morrison dod o fwy mewn oherwydd mae'n mynd i cicio Bale yn bell. A dydy o ddim yn golwr sy'n mynd i wneud llawer o arbed pwysig mewn gêm i chdi. Dyna ti'n dweud. Bob tîm sy'n ennill cyngrair. Bob tîm. Ti'n mynd i fod o dan bwysau, ffordd maen nhw'n chwarae. Dyn nhw'n sgorio gymaint o hynna. Mae'r gem yma'n mynd i fod yn gystadleuol. Felly, yr un cyfle sy'n dod yn derbyn di, ti angen i dy golgeidwad sefyll i fyny gwneud yr arbediad. Ond eto, mae'n ifanc, mae'n ddibrofiad. Dwi jyst ddim cweit yn siŵr mae fod i'r ateb. Cyfle i'r ymwelwyr Connah Scully. Declan Glass ydy hwn yn hytrach Glass. Glass os ergyd gen Glass oes wir. Oedd ei fwriad o'n amlwg troi y tu fewn i John Disney ac rhoi cynnig amdani. Wel, dwi'n meddwl un o'r negeseuon gan hadlu ar hanner amser i'r dyn yma oedd rhaid chdi wneud beth a ddigwydd. Rhaid chdi byd o disgwyl o ddigwydd am mae'n hyderus iawn yn ei hun yma na'n rhedag efo'r Bale, heibio 1, heibio 2, wedyn cael rhyw hanner ergyd i fewn tuag at y gol. Declan Glass ar fenthyg hefo Cove Rangers o Dundee United fel yma Matty Smith sydd ar yr ystys dde. Farquharson, James Owen. Owen sy'n dweud dod i ar y Bale ar cyfle i Scully i dwyni ac yn rhyddhau Harry Milne. Mae Masson hefo fo. Milne dal i fynd. Milne, rhediad penderfynol gan Milne. Rhediad gwych gan y cefnwr chwith. Wel, am rediad i hon o'r chwith, da ni'n gwybod Wanderan sydd mae'n sgorio'r oll goliau o'r safle am ddiffynwr. Fe fewn, mae'r rhedag, mae'n gwybod beth mae'n wneud o un droed i llall yn gyflym, neb sy'n daclo fo yma. Wedyn mae'r bloc yna gan hwn yn well arbediad. Dyma fo eto Milne, oedd i groesiad o ddim y ddigon cywir, mi ath i'n syth a George Horan. Mae fynta'n ddigon balch o weld y Bale yn mynd allan am dafliad, a mae hwn yn chwaraewr peryg. Yndi, mae o'n. A mae o'n ymuno lot mwy rwan, dydy. Maen nhw yn cymryd y risg rwan, yn cymryd y gambol rwan, maen nhw'n gwrthio, maen nhw'n pwyso. Nocio ar y drws. A Milne sy'n cymryd y tafliad at Glass. Yn ôl at Milne ar ei droed dde y tro hwn, a mi oedd yn greisiad iawn hefyd yn doedd Callum Roberts ar peniad. Dyma Scully. At Masson, mae Milne ar gael sdio eisiau fo. Yn edrych am Meggins, mi yn wthiad yn y cefn y fanna gan Danny Holmes. Mae'r Mitchell Megginson, a mae Paul Hartley yn benwan o dan ni. Mae'n wthiad yma na Bryn.
Dwi'n siŵr. A mae ymysodwyr, oedden ni sôn hanner cyntaf, unwaith maen nhw'n teimlo cyffyrddiad, maen nhw'n mynd lawr. Dwi'n siŵr. Angen i wylio fe eto bod yna wrthiad yn yr ymysodwr. Mae'n ddau ffordd edrych yn ond, os dwi eisiau bod yn ddewr yn ymysodwr, mae rhaid fod dal i dir. Os yw'n chwilio am y drosedd, rheda at y bel. Wrth rhedeg at y bel, a wedyn dal dy dir am just eiliad bach. Ti'n gwybod mae yna rhywun diwrthio chdi, union fel na ddigwydd efo Holmes, a bendant oedd i drosedd. Holmes. Yn ôl at Bras. Cliriad gwael gan y golwr fanna, cynildio'r tafliad. Mae'r digwyddiad eto, ge? Ni weld o, mae'n cael ei just clipio i fyny iddo fo, mae o'n trio rheoli hi. Ti'n gwybod? Mae Holmes yn trio trwyddo fo, a ti'n mynd cael neud na dyddi yma, mae'r dyfarwr yn gwybod mae hwnna yn bod. Dihangfa i Cei Connah. Heb os. Ewell yn gryfach na Wolf, ond y bas yn ddac a Wolf yn tynnu Ewell yn ôl. Crydd i Cove Rangers yn sicr yn yr ail hanner. Maen nhw wedi dod allan yn do. Maen nhw wedi cael pryd o dafod. Maen nhw wedi newid ger. Maen nhw'n gwybod beth sgynno Cei Connah efallai rwan i gynnig yn ei erbyn nhw. A maen nhw'n meddwl, iawn, da ni wella hein. Connah Scully sydd wedi gosod y bel. Pawb yn ôl i Cei Connah. Mond golwr Cove Rangers sydd yn ei hanner nhw o'r cae. Scully. Nathan Wolf yn fyr am ddiffynor, bach yn ddiwerth. Bel, cael ei ffenio gan Callum Morris ar rwan Nathan Wolf. A'r cliriad jyst i ryddhau, beth oes neb yna i Cei Connah. Ie, un o'r rheola mawr Cei Connah gan Andy Morris ydi bod yn gyntaf yn y ddau focs, a ddim bell yn anghywir. Ac yn sicr yn amddiffynol, mae dim ond yn ei hynny. Wedi cynnig llawer yn ymysodol, fel Cove Rangers i ddweud y gwir. Ond, ti'n gwybod beth yn y Cove Rangers? Maen nhw wedi habit o curo gema. Dyn nhw'n mynd i arfer colli. A mae hynna'n agwedd hollol wahanol i dîm sydd wedi dechrau'n stryglan dim bach yn y gyngau. Y momentum. Ie. Wnaethon ni ddod i fewn i'r gêm Disney fyna Gerdyn Melin yn fan hyn. Ac yr ail Gerdyn Melin, felly Danny Holmes eisiau sydd wedi gweld un a John Disney yn mynd i lyfr bach Mr Clark. Gwaith da gan Glas yma yn y safle rhif 10. Efallai Disney, mae di arfer chwarae yn y llinell gefn. Felly mae chwarae mewn safle arall. Fod o yn medru, ond ti'n mwyn rhyw safle anghyfforddus ac yn sydyn iawn, mae'r bachgen yn troi yn gyflym ofnadwy. A Disney'n penderfynu fo rhaid iddo dynnu Gris. Cei Connah yn mynd i eilifio'r Glas yn codi'r bel i fyny i'r cwrt. Horan a'r piniad yn ôl gan Declan Glas. Farquharson. Gry yn y dacl. Bakari. Wild. A Rediad. Bron yn bod o wych o bel, dweud. Gan yr amddiffynwr canol, Scott Ross. Maen nhw'n mynd i fod yn eilyddio ymosodol achos mae Ryan Wignall a Jamie Insel yn mynd i ddod... Wow, dwi'n bach yn gythrol yn y ddau yma. Dwi'n meddwl mae hyn yn deud di Andy Morris, mae o'n deud wrth i chwaraewyr, dwi'n yn hapus efo beth dwi'n weld. Oherwydd fel arfer mae'r rheolwyr yn cyrraedd rhyw awr, o leia awr ar y cloc, cyn meddwl am eilyddio. Unwaith mae'n digwydd cyn awr, os ti'n chwaraewr sydd ar y cae a ti'n dod oddi ar y cae cyn 60 munud, ti'n meddwl di'r rheolwr ddim yn hapus o gwbl efo mherfformiad i. Os ti'n dod oddi ar y cae ar ôl awr, ti'n meddwl, oce, tactegol di hon. Ia, ond dal ddim yn hapus. Glas cael ei dynnu'n ôl gan James Owen. Trydydd Cerdyn Melin i Cei Connah a James Owen. Mae hwnna wedi bod yn dod hefyd gan James Owen. Na, dwi'n meddwl fydd o'n dod oddi wrth y cae, beth bynnag. Lle Nathan Wolf a James Owen sydd yn gadael y cae. Hefyd ymlaen Jamie Insel a Ryan Wignall. So nath ni weld Andy Owens yn chwarae'n Cei Connah tymor dwytha do, ac oedd o'n un o gwmpas. Ond mae boi install bach ma, de. Mae o'n un o gwmpas mwy. Mae o'n llai o ddyn, ond mae o'n gry.
Y cyn chwaraewr efo Hibs ag East Fife. Lle wedi arfer efo cael droed yr Alban. Connor Roberts. Sni gyfeiriad mond at Ewell. Ewell at Glas. Mae Glas wedi bod yn ddylanwadol iawn yn yr ail hanner yma. Disney mewn safle da I ddwyn o bel oedd i'r blaen I droed o fanna. Strachan yn codi'r bel I fewn i'r cwrt yma Megginson. Megginson at Glas. Glas cyfle fan hyn I Cove Rangers. O, mi o'n ormod ar honna gan Declan Glas. Ti'n gwybod be gath ei orfodi gymryd y bel ar y gol o fan hyn I seithi am y gol doedd oedd I ddeud. Mae'n onno dyn a nifir iddo fo, ond fedydd o'n croesi hi i'r posti bella. Fedydd o'n codi, felly bod yn mynd am bwer a mae'n arbediad. Bras yn ei gwydo hi allan am gig gornel sydd i'w chymryd gan Jamie Masson. Masson yr un fer at Megginson y cyffyrddiad. Mae'n gyfle fan o, mi o'na gyfle I sgyllu mae dal yna i'r ymwelwyr. Mae'r bel yn cael ei chlirio gan Horan. Dyna gan Holmes. Mi oedd insol yn ei chanol I fi. Sorry Bryn, mae hein yn gwybod cryfder Cei Connah yn yr awyr. Felly bob cic rydd, neu yn aml mewn bob cic rydd, maen nhw'n ceisio rhywbeth gwahanol. Cic gornel glyfar ofnadwy, nath ddim cweit gweithio yr symudiad cyntaf. Bryn bach yn lwcus, ond maen nhw'n meddwl tu allan i'r bocs chwarae teg. Ond maen nhw'n berig yn yr ail hanner rhan. Da ni'n gweld mwy o'n nhw yn y gallu, y potensial, y talent ganddyn nhw. A maen nhw'n defnyddio dychymig fel Ochi Jen dde fanna. Dyn nhw'n chwarae fewn I cryfdar Cei Connah. Neu rhywbeth gwahanol, cymysgu i'w gêm. Tydi Cei Connah, mae'n gwybod beth sy'n digwydd ar hyn. Cei Connah, dwbl y trosedda o'i gymaru ar ymwelwyr rwan ta. O'n y gol. Mae yna 5 yn y cwrt mewn gwyn. Pawb yn ôl I Cei Connah sydd yn amddiffyn am I bywyd ar hyn o bryd. Mae Masson yna dros y bel. Rhedeg dros hi ac yn ôl at Masson. Masson cyfle am yr ergyd! Chydig yn is a pwy a wyr. Eto. A hwnna ydyn nhw wedi bod yn ymarfer ar y cae ymarfer. A hwnna'n eistedd dweud o hanner cyntaf o Gigi. Gwranda, edis I yn yr hanner cyntaf bod nhw wedi bod yn gweithio ar bethau. Ac yn amlwg yr hyn nes I adeiladu'r peth I fyny, na, oedden nhw'n ffansi tro yna. Ond maen nhw'n ceisio bod yn glyfar. A swn i'n syni dim bod y rheolwr wedi dweud hanner amser. Gwandwch boys, peidiwch o bod ofn cymryd risg. Peidiwch o bod ofn cymryd y gic rydd da ni wedi bod yn gweithio arni yn y sesiwn ymarfer. Diolch o os dim yn gweithio, triwch rhywbeth. A dyna maen nhw'n neud yn yr hanner. So chdi gath y signal yn anghywir yn yr cyntaf. Ie, oedd hi'n dod, doedd. Ross. Rwchwch yr ystadegau meddiant ail hanner. Wow. 68%. Ond dal dim gol. Dal dim gol. Ewell. Insol yn isio taflu hyn at y bel. Bras. Bras dan bwysau Glas. Wedi gweld bod so oedd be, sef wedi sgorio fyd? O na. Ond Lucas Bras. Mae ond mae Megginson yn dangos I gyfymdra fanna, ond mae o, I fi dweud, oce, mae'n wedi benelu ni mewn i'r golwr yn di, ond sef wedi bod well, sef wedi bod mwy clyfar I Megginson, jyst arafu'r ediad a gwrthio Holmes I mewn i'r golwr. Just rhyw drink bach slei o'n i'n dysgu weithio. Wild ar bwysa, Roberts. Di Wignall. Di'r eilydd Wignall ddim wedi cyffwrdd y bel eto. Ie, ond mae o'n chwaraewr wedi greu argraff. Oddi wrth y faic, sam cwestiwn am hynny, mae o'n mor gyflym. Mae'n ei beth weithiau, mae o'n ei gyflym I fo'i hun. Atgoffach chi fod y seintiau newydd allan o'r gystadleuaeth. Un I fyny yn Stenoswyr, ond yna'n colli ar gicia o'r smotydd. Mae Wrexham drwodd un oedd i'r rhynthyn nhw ag United ar y cae ras y pnawn yma. Ond yn mynd â hi o 6 chic o'r smotyn I 5. Felly Wrexham drwodd I 4 rownd pan her yr Alban. I sgôr yn parhau yma. Wrth I ni agosau at hanner ffordd drwy'r ail hanner. Mae chydig funudau. Sgyllu. Strachan.
Milne. Masson. Glass. Glass unwaith eto. Declan Glass dal i fynd. Masson ceisio i gosod ti nath o. Ceisio i chrymanu hi. Heibio i bras. Oeddech chi'n gweld be oedd ei fwriad oedd y weithred. Dim cweit yn ddigon cywir. Ia, ti'n iawn, jyst siapio gorff do. Ych ti'n gwybod bod y bel na'n dod iddo fo, mae'n siapio gorff i wneud beth ti'n dweud efo'r ei grymannu i'r posti bella, ond beth i'r peth yna'n gywir. Dim jyst y techneg, oherwydd oedd ti dros y traws. Plygu nôl ar yr eiliad dwytha. Mae'n eich cael y ben dros ti. Un o'r pasio nid y llawr a crymanu'r un ffordd i fewn i'r gornel na. Mae wedi trio codi, unwaith ti'n plygu nôl, da ni'n gofyn sy'n digwydd, mae bel mynd i fyny. Ond oedd rongl yna, wain o lle oedden ni'n gweld ni'n gosod, ond doedd. A symudiad da unwaith eto. Ac ar hyn o bryd, ti'n gywir, Glas yn ei chanol i. Smith, mae'n berig fan hyn. Smith yn taro'r postyn. Matty Smith. Wel, sôn am nocio y drws hwan. Matthew Smith efo'r hediad. O'n i'n gwybod mae'r pedigree da gan hwn hefyd. Mae'r fenthyg o'n dod diw, da'n sydd chwarae rhywbeth ifanc. Ond unwaith mae'r blanc, Callum Roberts yma'n un, mae o'n mynd â draws i lein o, felly fe ti Callum yn daclo fo. A wedyn, mae o'n taro y caws ar dost. Mae di giro fo. Mae bras yn y gol, mae di mynd i ochr dde. Mae o'n... Wel, mae'n dyfalu bod yr ymysodwr Smith yn mynd i fynd ar ei draws o. Na, dim dyna nath o taro'r postyn. Just taro'r target a sy'n ar ei holi Cei Connah. Ac ar hyn o bryd, ac sy'n ni feddwl bydd Andy Morris yn ei bodlon efo cicer ysmotyn. Ffordd mae pethau mynd. Ti'n iawn, erwydd maen nhw'n hydrach yn wahanol lefel a wneud penna sgwydda dydy. Smith ar greisiad. Mae Glass i lawr yng nghanol y cae. Mae o'n nghanol bob dim, Bryn. Mae Glass, wir. Gath o'n Cei Connah ar y cyntaf, ni'n meddwl. A wedyn yr ail hanner, mae yna rhyw ysbrydoliaeth i ddod i'w draed o bob tro mae'n derbyn y bêl. Mae o'n troi ar y bêl Disney fel arfer mor gystadleuol. Diolch yn ddigon agos ato ar hyn o bryd. Mae rhaid bod gen Dundee United chwaraewyr da wain, os dyn nhw'n gadael i hwn ddod ar fenthyg i Cove Rangers. Wel, bendant mae o'n ffendio rhyw cracia bach dydy yn ganol yr amddiffyn Cei Connah. Glass wrth gwrs. Bras. Masson. Bakari. Glass. Cei Connah. Mae'r fi'n dod ag eilydd arall ymlaen a fydd y bêl hir. Cael ei chymryd yn sydyn at Smith. Smith yn edrych am Ewell. Mae hwnna dim allan yn gig gol. Mae'n Chris Owens sydd yn paratoi i ddod ar y cae i Cei Connah a da ni'n dall yn lle John Disney. Owens, chwaraewr symudodd o Bristol Rovers chydig wythnoson ôl yma i Cei Connah. Diddorol. Ie, be di'r feddylfryd y fanna? Wel, mae'n hapus efo gêm di sgor o'r ffordd mae'n dweud mynd. Ond dwi'n meddwl mae'n mynd i just marcio Glass wan, un am un, just i stopio fo chwarae. Mae'n mynd i drio, ti'n mynd i licio'r gair bwlio, ond mae'n mynd i drio... Bras. Ie, sech chi wedi mynd i dweud Bras. Mae Bras yn clas, ond na, Glass sy'n clas. Yn yr ail hanner yma. Roberts. Bale at Wignall gan Wild. Mae yna i Ffacwerson! O, mi gymor i wiriad. Mi oedd hi'n mynd am y gornel gan Priestley Ffacwerson. Cic gornel i Cei Connah. A dyna sy'n mae gêm yma mor wirion ar y deca. Eiliad o Samon canolbwyntio mi lawr. Rhywfaint o wiriad ar yr ergyd. A so hwnna di mynd i rwla bysa. Ond mae'n mynd allan ar Cei Connah. Wignall. Ar gig gornel insol. Wignall. Ceisio i gosod ti ar gyfer y creisiad. Cael ei greisiad i fewn at yr ochr bellad o'n am cam sefyll. Yn ôl y dyfanwr cynnydd mae dal yna i Cei Connah!
Cymru'n heibio'r postyn. A George Horan oedd yn ei chanol i. Wild da Horan ar y llaw, dwi'n gwybod pwy gath yr ergyd dwytha. Yn ei weld yma'n hyn o'r ongl yma. Horan Wild. Un yn nhw. Alla Horan ti'n iawn. I drwy dochor. A mae hwnna'n gyfle da, y ffordd mae'r gêm yn mynd yn yr ail hanner. A ydych chi'n lle gyda lle efo'r eilydd Chris Owens, Malcolm, mae o diom ond rhyw chydig o lethenni ffwrdd o Declan Glass yng nghanol y cae. A mi fydd o'n gysgod i Glass gydol y gêm, dybiau. Fydd o fel mirror i ddofyd trwy gweddill y gêm. Mackenzie dan dwysau gen Insel. Ar ôl yr cyfnod o reoli gan yr ymwelwyr, mae Cei Connah wedi dod yn ôl i mewn iddi yn ystod y 5 munud dwytha. Ac Andy Morrison wedi gweld y peryg yna'n dweud. O, yn sicr, oedd o'n hollol amlwg. O Glass yn ddylanwadol, jyst yn canol bob dim. A weithiau, da chi'n gael chwaraewyr talentog fel sydd jyst yn ffeindio'i sbarc. Wedi colli fan hyn o bod. Scully yn cael ei lorio ac yn apelio, ond y dyfarnwr yn chwarae ymlaen rwan, dyma Ffacws mi oedd Bacari ar gael, ond Miln sydd wedi dwy'n i, da ni heibio hanner ffordd drwy'r ail hanner, da ni fewn i'r chwarter ola'r gêm. Wignall Insel ceisio amseru i'r ediad. Owens. Harrison o dan ni yn cyfarwyddo. Harrison at Connor Roberts yn amseru i'r ediad. Ydych gormod ar hwnna, dwi'n cael ei gresio di fewn, llwyddo i ennill cic o'r nel, gwaith da. Hapus o hynny. Ac siawn sydd yn cael ei gwynt yn ôl Cei Connah. Ac siawn sy'n sgorio ella. Da ni'n gwybod faint o berig ydyn nhw sgorio nhw. A da ni'n holl goliau tymor dwytha. Fatha 77% o'i goliau cael ei sgorio o cic agosod. Mae yna Gerdyn Melyn yn cael ei ddangos gan y dyfarnwr i Mitchell Megginson. A mi gyfrodd ar i fysedd sawl gwaith oedd Megginson wedi troseddu. Felly Gerdyn Melyn cynta yr ymwelwyr. Cic gornel i Cei Connah, Bacari. Ddodd Insel yn agos i drio llusgo un o'r amddiffynwyr i ffwrdd. Bacari. Ran ar yr ochr bella. Cei gornel arall. Wel, ddigon hapus i benio allan, ond maen nhw'n gwybod efo faint o berig. Mae Cei Connah o sefyllfa fel hyn. Maen nhw wedi gwneud i gwaith cartra, mae'n yn amlwg. Neis cael deud, mae'r hael yn llygaid neu boes. Yndi wir. Bacari, da ni edrych reit i fewn i'r hael yma hyn. Bacari, yr arwydd, yr un ddofn y tro hwn, ond y tu hwn ti bawb. A mae hwnna wedi mynd allan am dafliad. Wel, mae Cei Connah wedi chwarae cardia, 3 eilydd ar y cae. Mae 20 munud i fynd. Ewell. Wedi gyfeiriad Megginson. Smith. Mae'n brys i gymryd y taliad, ond cyfiwch nos lun. 15-6. Sgorio mewn gweithio bwyntiau. Yr holl gema dros y penwythnos ac yna'r gêm gyfeillgar yn Stadiwm Dinas Caerdydd yn erbyn Belarus. Da ni mewn i'r 20 munud ola o'r 90. Dim amser ychwanegol, cofiwch. Cicia o'r smotyn yn syth ar ôl y 90. Sy'n newydd yn mynd allan arnyn nhw heddiw. Wrexham yn mynd drwad. Roberts, Insel. Mae'n wrthiad yn y cefn ar Jamie Insel gan Matty Smith. Dyfarnwr cael gêm dda, ynddo? Ar y teg. Do, fe wedi. A mae wedi trio cadw bethau fynd. Mae wedi cael y penderfyniad cywir ar y cardiau melyn i gyd.
Rwan, Connor Roberts, Callum Roberts yn edrych. Callum Roberts. Pawb mewn llinell ar ymyl y cwrt Cosby. Ryan Wignall, rwan ta Wignall yn ôl at Roberts. Gwylifeilio gan Smith. Wignall. Penod allan gan Strachan. Megginson. O, mi nath o'n dda i ganfod yr hediad gan Blair Ewell. Da gan Bras. Scully. Horan i dwy'n i Callum Morris. Bras. Y glas yn y trach. A mi o'na dacl dda gan Horan. Dyma Insol. Eisiau chwarae hi rownd y gornel at Wild, ond mae wedi dwy'n i nôl. Mae fwy o dempo'n chwarae Cei Connah i Insol. Dod ar y cae a Wignall. Bakari dal i fynd! Mae dal yn y Callum Morris unwaith eto. A Cove Rangers yn ei chlirio hi. Owens. Farquharson. Bakari. Nath o'n twyllo mil yn y tro yna. Wel, amrediad. Dyna fe da ni'n licio weld gan fo. Mae'r eich ar ochr i sedd. Mae o'n just newid ger a fan hyn i'n mynd heibio mewn sy'n cael gêm gampus yn amddiffyn i Cove Rangers. Newid ger a fanna. Wedyn, pob mewn bod yn groesi na. Just y sgil na fo. Just sowdl dros y bel. Wedyn tynnu nôl. Wedyn yn ergyn. Dim yn gicio Slotin, oedd hi'n edrych o fan hyn. Oedd hi'n agos yn dweud. Ond Danny Holmes gafodd ei lorio gan Paul Megginson oedd yna. Mae Megginson newydd weld y cerdyn melyn. Dwi'n gwybod os nath i goes oedd o'n disgo tu ôl o na dynnu fo i lawr, de. Ie, dal i fod. Dwi'n meddwl bod hwnna'n gerdyn felyn os sa fo heb gael un rhai munudau'n gynt. So, a ddyw'r gael. Swn i'n feddwl. A dyna be Andy Morrison gofyn dda. Martin Roberts yr dyfanwyr gwrthwyol ar yr ochr gosod yn union mewn i ofyn ynddo. A cytuno'n llwyr waint, os efo heb gael cerdyn melyn eisoes, falle fysa, ond ddylia o gael ond dylia. Dyn am y reswm na chdi. Ond maen nhw'n well yn y munud y dwytha Cei Connah. 5-10 munud dwytha, oherwydd oedden nhw dan bwysau. Elyddio na, dyn ni'n gwahaniaeth. Do, Wignall ag Insol wedi gwneud byd o wahaniaeth. Bakari. Ond yma Horan yn y cwrt, mae Insol yna, mae Farquharson yna, mae Wild. Mae'n mynd am gol. Bakari. Mynd o Dani, mae di gwneud ti! Michael Bakari yn twyllo Stuart Mackenzie! Mi sgoriodd o'n y rownd erfynol o tymor dwytha. A i'r gol yna sy'n mynd â Cei Connah i'r 4edd rownd. Michael Bakari. Cei Connah 1, Cove Rangers ddim. Do, sut mae di rhyw sgwisio heibio Mackenzie yn y gol, dwi ddim yn gwybod, dwi ddim yn saff, na di reolwr o po, Hartley ddim yn dall chwaith, mae o'n gweiddi, edrych yn sbio wirion yn fan hyn o'mlaen i. Wel, mae'n mynd am y pwysig gyda nes i ddeud o, mae'n mynd am y gol ffordd o siapio i gorff, mynd am pwer, ond am cyrth o flaen y golwr, beth sy'n ei digwydd? Mae'n i weld o'r ongl yma nan, mae'n mynd a dan y fo. A dan y fo, mae'n cael ei fraich i ni, mae'n glan yn y go, a dyna beth mae'r dyn yma, meddwl, oherwydd maen nhw wedi bod yn ei erbyn ni yn yr ail anar yma. Glas. Lledir bel at Ewell lle i gael ei groesiad i fewn yn syth at Bras. Michael Bakari. Gwych. Wel, gath o 40 o goliau tymor dwytha. Dwi'n cofio fo gael un yn y ffeinal, cofio, yn Cwpan y hon. Y Cwpan hon. Bach o ddychymig, de. A mae hynna'n... Ti'n gwybod bod ddewr yn y degau pan mae gen ti reolwr fel Morrison, lle fydd o'n disgwyl y croeso ddod i fewn efo safon. Os mae'n trio honna, diolch yn sgorio. Bydd y reolwr ddim yn apus o gwbl. Ond chwarae teg iddo ddigon dewr yn sylwi bod y wal ddim wedi cael ei sefydlu digon da gan y golgeid. Oedd ei swydd o wedi gwneud siŵr bod y wal yna. Oedd y wal yna? O'na un dyn yna, dwi'n gwybod beth o'n neud. Wignall i gyfeiriad Bakari gormod arni hi. Ond mae'n meddwl bod chi'n cael galw un dyn yn wal. So ti'n dda mewn wal. Jamie Insol yn dod i'r cae, Ryan Wignall yn dod i'r cae, ac yna Owens yn dod i'r cae, a mae wedi troi'r gêm ar ei ben. Wel, mae Owens wedi cadw glas y ddistaw.
fo oedd y chwaraewr mwyaf dylanwadol na'r ail hanner yma. Tan ma Owens di wneud dim byd, ond i farcio fo. Horan ar pened. A mae rhaid i chi felly ganmol yn does Andy Morrison a Craig Harrison am newid pethau. Gweld y peryg yn sydd ac wneud rhywbeth amdano fo. Ac mae'n eich di feddwl hefyd, be mae'n wneud ti'n mynd i'n gadael ar y ddau 8 chwaraewr yda 3 mewn. Ydy wedi mynd am ansawdd ar y fainc na, tymor hyn. Mae gen fo garfan cryfach oedd lot llai. A dyn nhw'n mynd i bara trwy'r tymor di peth. Dyma Chris Owens ac Declan Glass. Bakari. Ferguson. At Callum Morris. Gyfle fan unig. Morris. Mae'r cliriad allan gan Strachan. Callum Roberts. Blair Ewell. Jamie Masson. Mae Megginson o'i flaen o. Lledir bara wedi gweld, Bale wedi gweld yr hediad gan Scott Ross. A Wignall. Hynna'n feddiannol Ryan Wignall. A mi nath o'n dda ag tafliad i Cove Rangers cael ei chymryd yn sydyn gan Ryan Strachan. Da ni'n agos ai at y 10 munud ola yma. Mi orffennodd y 2 gêm arall efo tîm o Gymru yn y gystadleuaeth 1-1. Goliau hwyr hefyd, Bryn. Goliau hwyr i fynd ar 2 gêm i Gicer Smotin, felly mae'n rhybydd yma na i Cei Connah, does. Ond un peth am Cei Connah, maen nhw'n gwybod sydd wedi gallu chael lan, maen nhw wedi cael 2 yn barod tymor hyn, a hwn di'r ail waith neu'r ail wythnos yn olynol, maen nhw wedi mynd ar y blaen. Ac maen nhw'n medru wedyn cael siop. Ond so rosyth i fel hyn, dyma'r tro cynta i Cove Rangers golli gêm y tymor hwn. Ond eto ni bod nhw wedi ildio am hob un gêm ynddo? Milne, edrych am Megginson. Eisiau canfod Ewell ond Callum Roberts. Bale i Wignall, ras rhwng Wignall a Ross. Scott Ross. Yn ffodus at Connor Scully. Higgins. Strachan. Mae Paul Hartley am yn hapus o gwbl o dan yn ei fo beth sy'n ei gwneud. Ta Chris Owens. Owens mae Insel efo fo. Owens at Insel. Jamie Insel. Yn ôl at Owens. O fe ddylia bod wedi gwneud ti. Yn 2-0 Chris Owens. Wel, deud fi am Owens. Mae hwnna'n jyst rhediad gwych i ddechrau fo. Rwy'n gipio'r bel gan o'n cael. Wedyn yn carlamu. Wedyn yn ei penderfyniad cywir. Chwarae'r 1-2. Oedd Insel ddim yn siŵr os oedd wedi chwarae fo'n ôl. A mi dylai fod i sgorio. Mi dylai fod jyst i ryw dwytho mynd ar ergyd a jyst codi'r bel dros y golwr. Insel. Gwych gan Owens. Dwi'n di bod llawer o hwn i ddeu gwir, tachdi? Oedd hi'n arbediad da hefyd dweud y gwir, pan y teg yn dweud. Nath o wneud un yn gawr yn y gol. Eilydd i Cove Rangers yn gadael y cae. Mae Matty Smith ac ymlaen yn ei le fo. Ydaw Martin Scott Gwr sydd wedi ennill y gwpan yma efo Ross County yn ôl yn 2011. Felly Scott ymlaen ar drail Matty Smith. Ie, dwi wedi chwarae yn ebyn y dyn yma am bach waith. Chwarae un mynes yn y gêm derby yn ebyn Ross County. Mae wedi cael tatŵ newydd bob tro oedd Owain Tudur Jones yn cael y gorau yno fo. Codi ofn yn eich Neb, boi. Let's go! Cic gornel i Cei Connah. Felly Martin Scott ymlaen, Matty Smith i ffwrdd. Rediad de gan Owens. A dal i fynd efo'i rediad, yn amlwg troed chwyth ydi i gyd. Nath o'n cweit medru, oedd hi syth at y gol geidwad oedd. Nath o'n ddau arbediad efo. Pasio gornel oedd angen de, ond mae'n hawdd i fi ddweud. I bach o straffus o fanna. Ryan Wignall ac Michael Bakari. Ond mae Bale lawr yn ochr neu'r gornel yma o'r cae, mae'n i'n gynapus. Gol Michael Bakari.
wedi 75 o funudau'n syth o gic rydd yn twyllo Stuart Mackenzie a Boston Gosa. Wedi'r gwahaniaeth rhwng y tîmau. A fel mae pethau Cei Connah ar ei ffordd i'r het ar gyfer y bedwaredd rownd. Hynny'n digwydd dydd Mawrth nesaf. Bydd Wrexham yn cael gwybod pwy fydd i gwrthwynebwyr nhw yn y bedwaredd rownd. Dyma Scott. Mae Ewell ar gael. Ewell. Mae'r cliriad allan gan Chris Owen. Strachan ydi o'n mynd amdani yn dir ergyd o bell. Gan Ryan Strachan. Oedd o'n argoed i chdi, oedd o'n misio cymryd yr ergyd ar i ddeu gwir na. Oedd o'n ffyntas agor iddo fo. Ti'n be, o'n i'n meddwl, ar ôl y cyffyrddiad cyntaf, oedd o'n mynd i gael ergyd yn syth bin. Oedd o'n hanner meddwl. Gymryd o'r cyffyrddiad, yr un ychwanegol i fynd pum bach yn agosach. Doedd o byth yn argoeddi bod o'n mynd i sgorio. Reit i ffordd na. Paul Hartley. Mae gen i fo ddau eilydd arall y gellith o'i ddefnyddio. Last throw the dice, mae rhaid iddo fo osgio'n neud o rwan. Mae'n hynny'n gall yr amser, fyddi mae'n sefyd 5 munud. Na, 7. Iag, mae'n chydig bach amser am yr eilyddio, yn bydd ryw 2 munud, 2-3 munud am yr eilyddio, mae'n debyg yn bydd. Glass ac Owens oedd yna, Insel yn cael ei lorio gan Scully. Ond ers i Chris Owens oedd ar y cae, da ni wedi sôn am Declan Glass. Na, ddim llawer, ond mae Cei Connah fel tîm wedi just teimlo bach fwy cyffyrus. Oedd o'n edrych fel y dyn oedd yn mynd i ennill y gêm. Efallai ddim wrth sgorio, ond wrth greu rhywbeth. Oedd o'n siarp ofnadwy, oedd o'n troi, oedd o'n ffeindio'r passes clyfar ma tu ôl i amddiffyn Cei Connah. Chwarae teg, mae'r dyn yma wedi dod ar y cae. Wedi gwneud i'w swydd. Ddim wedi cael llawer o gyffyrddiad ar y bel i ddeu gwir. Ond mae wedi bod digon agos i wneud siŵr bod Glass yn cael ffordd i hun. Ond, na ni ddisgwyl. Strachan. Just y sydyn am Owens, de. Cefndir amdano fo, gath y ddwy'n mynd yn Academy Lerpwl, cofio. Di gefndir sgan fo, cyn mynd i Bristol Rovers, a wedyn dod yma. Dyma'r digwyddiad, wel mi o'na... o'na Ben Elin y fanna gan Glass yn wyneb Chris Owens. Ond chwarae teg i Owens, nath o'n llawer ohono fo, so wedi gallu disgyn fanna, fysa? Gawr o ddyn, cofio. Megginson i fewn amdani hi. Do, horynid mor dda. Ti gweld Megginson yn trio cael ei gorff i droi Horan efo ryw telescopic coes fel gyda OTJ, just mynd o'i gwmpas o, a dwy'n y bel na. Ond chydig iawn, da ni wedi gweld o Mitchell Megginson yn dedd, da ni disgwyl gymaint mwy gyda fo. Mae'r profiad yna, mae'n gwybod weithiau, mae'n trio ennill bob pel a mae'n ildio cicer hydd, ond heddiw, chwarae teg, mae di dal i dir ddigon da a di Megginson, diolch wedi cael dim llwyddiant o gwbl yn eich unech blaen. Horan, bel i'r yn edrych am Wignall yn gry ac yn cael ei lorio gan Scott Ross. A mae hon yn mynd i fod mewn safle delfrydol ar gyfer troed dde i'r gornel bella. Pedwar munud o'r 90 yn weddill ac amser ychwanegol. Rhwng Cei Connah a'i lle yn y bedwaredd rownd wan Bakari. Mae yna 4 amddiffynwr yn ôl ar y lluniau hanner gan Cei Connah. Dydyn nhw ddim yn taflu dynion ymlaen. Mae'n cael mynd ar y wal efo yma, Wignall. Be mae'n neud? Mae o'n gorau bod rhyw... Ydy'r reol, mae'n reol newydd yn does. Rhyw... Ydy Bakari mynd i drio crymannu hwn rownd y mur? Mae... reit i fewn i'r mur. Bakari, ben efo Ewell, Bakari, yn twyllo Ewell, Bakari syth at Mackenzie, mae dal yna. Mae gen Strachan oedd yn gry. Ewell, Glass, hyfryd gan Declan Glass. Ac yna George Horan. Feddwl i oed o Horan, mae o mor ffit dal i fod, llawn egni, mae'n ei just oedd flaen i ddyn a dwy'n y bel, a just iltio'r tafliad.
Callum Roberts ar y cliriad. Llai na 3 munud ar ôl, fydd y 3 munud yma'n hedfan i Paul Hartley. Mi a nhw fel teirawr i Andy Morrison. Owens, Glass, Owens ar sodliad. Dechrau sgiliau Andy Morris. Specsavers. Wignall. Morris, dan bwysa. Yn gwneud y peth gall ac yn ei chwarae hi'n ôl at Lewis Brass yn y cysgodion. Wild. Yn nid am y tro cyntaf, Mike Wild yn cael ei ddal yn cam sefyll. Wel, dwi'n meddwl gath oed dyn ni'n mynd am y Benelin, dwi'n meddwl. Oedd i Benelin o'n just rhyw... Dwi'n mynd o'n bwrpas o mynd, neidio fo a wedyn mynd just taflu hi'n ôl. A mynd dal o'n i ben. Os a ddrama hwyr yn mynd i fod yma. Dechrau llesgyn Miln. Bacari'n afradu i dasgo amddiffyn yn y fan yna. Farquharson. Wild i fyny. Dim Penelin y tro hwn. Da ni fewn i'r funud ola. Da ni'n dall y bydd na 3 munud yn cael ei ychwanegu ar derfyn y 90. Os na gol hwyr i fynd â ni i gicio'r smotyn. Morris. Megginson sydd ar pwysau arno fo. Cheryl Foster yn dangos bod na 3 munud yn cael ei ychwanegu. Iwan Masson yn codi tafliad hir i fewn i'r cwrt. Mae dal yna. Mi o Scott yn ei chanol i oedd Meln yna hefyd. Nath hi'n disgyn yn garedig iddo fo. Ag Insol. O mi nath o'n dda yn y fan yna. Jamie Insol. Ond fi fydd Cei Connah yn amddiffyn. Am weddill y gêm ddyliau Brass. A syren y gêm, Malcolm. Ie, lles y dyn yma ddim yn ffitio mewn i llawer o dima, ond heddiw, ac ers bod wedi dod i Cei Connah, mae wedi tyfu bob gêm, a i enw fod i Priestley Farquharson. Mae wedi bod yn gampus heddiw. Ia, distaw ond effeithiol, wneud i gyfrifoldeb amddiffyn yn dda, ac mwynhau amddiffyn. Cael ei ben i'r peli pwysig yn y cwrs Cosby i glirio'r peli, a mae safle warchod heddiw, di fod yn wych. Brys ar Mackenzie gymryd y gig gol. Mae'n cael gwneud hynna bellach y tymor hwn sy'n rhaid i'r bêl fynd allan o'r cwrs Cosby. Strachan. Higgins. Mae angen iddyn nhw godi i'r bêl i lawr y cae. Da ni wedi chwarae munud dros y 90. Strachan. Yn edrych am Harry Milne, ond Michael Bacari oedd yna. Bacari, hyfryd gan Bacari. Wan ta Bacari, mae Wild i'r dde. Mae Insol i'r chwith. Mae Wignall ar ras hefyd. A'r bas yn un wael gan Bacari. Higgins. Higgins yn dal i fynd. Insol bron a'i lorio fo. Higgins. Na dros, mae'r cefnwyr i fyny bellach. Dyma Glass. Cael y bêl yn ôl. Declan Glass. Glass yn dal i fynd. Bêl yn tasgu. A Brass o'r ergyd gan Glass. Yn disgyn yn ddiolchgar â ni. Ond eto, pwy oedd yna yn gwarchod a di ymwybodol o'r perig. Oedd Farquharson dod a draws o'r safle dde yn yr amddiffyn. Ia, trio gicio i ffwrdd, y gwiriad yn mynd â hi'n ôl at y golwr. Ac rwan, maen nhw'n rhedeg y cloc i lawr. Cliriad gan Brassydd trwad at Mackenzie sydd yn talu'r pwyth yn ôl, ond George Horan oedd yna. Da ni mewn i'r funud ola. Y dyfarnwr yn edrych ar i oriawr. Y bêl yn cael ei chodi gan Strachan. Horan. Mae yna i
Scully ond Bakari yn gwahodd Wild ar ei holi. Higgins, eiliada yn unig sydd ar ôl yma. Edrychiad eto gan y dyfannwr. Mae'r chwiban yn ei gyd. Mae Cei Connah wedi curo Cove Rangers. Andy Morrison yn arwain i dîm i fewn i'r 4ydd rownd. Y gol gan Michael Bakari yn syth o gic o'r smotyn. Wedi 75 o funudau yn twyllo y golwr yn llwyr. Mi gyrhaeddon nhw y rownd derfynol y tymor dwytha. Maen nhw drwodd i'r rownd nesaf y tymor hwn. Buddigoliaeth gampus fydd nhw dan bwysa ar ddechrau yr ail hanner. Ond yna eilyddio ysbrydoledig gan y rheolwr Andy Morrison. Ac Owens, Insel a Wignall yn gwneud y gwahaniaeth. Gol Michael Bakari. Y sgôr terfynol yma'n Stadio Glaned Ydwy. Cei Connah 1, Cove Rangers dim. Dewch yn ôl at Dylan ac Owain ar ôl yr egwyl.
Dyn nhw'n sgorio llawer, dyn nhw'n ildio llawer, a mae Cei Connah di sicrhau buddigoliaeth arall, gol i ddim, Andy Morrison wrth i fod, Michael Bakari, gathi y gic rydd yn sicrhau'r fuddigoliaeth fawr i'r nomadiaid yn erbyn Cove Rangers, yr holl ffordd i'r rownd derfynol tymor diwetha. Ond drodd y bedwaredd rownd tymor yma. Wrexham hefyd yn disgwyl yn y rownd nesaf. Gan i weld pwy fydd pawb yn chwarae o Anthony Jones sydd gyda ni. O ddim yn wych o ran y nomadiaid, ond unwaith eto, maen nhw wedi dangos i cryfder, maen nhw'n gwybod sut mae ennill gemau. Yndi, nath nhw ffeindio ffordd, a dyna da ni'n ddisgwyl bob amser da ni'n gwylio nhw'n chwarae. Oherwydd o'n gyfnodau yn yr ail hanner, lle Cove Rangers oedd y tîm, oedd yn bygwth, oedd nhw'n edrych yn beryglus, oedd nhw'n creu cyfleon. Ond yn sydyn iawn, chwarae teg i Andy Morrison gwneud newidiadau, a nath hynna helpu'r tîm. A wedyn, jyst ffeindio ffordd, ffeindio'r gol Bakari, bach o ddychymig efo'r gic rydd, ac fydd o jyst yn hapus bod nhw'n drwodd. Bydd yn bendant. Mi ddechrau cael ymateb gan Cei Connah ar ôl y fuddigoliaeth yna. Ni draw at Nicky John sy'n cael cwmni cwpl o chrwyr gan gynnwys y capten a sydd in y gêm, George Horan. Well, George, you seem to enjoy coming up against these Scottish opponents. Yeah, we do. Tough game. We've done a lot about them this week, and tough game. We weathered the storm 15 minutes second half. But I think we had the chances. They had a lot of the ball, but they only hit the post, I think, so made up. Yeah, Priestley, how much of a challenge was it this evening? It was a big challenge because we knew they were good on the ball and they were moving it well. But we were organised, disciplined like we always are, and we just stuck in there. George, the manager spoke before the game about the quality of this side in Cove. You know, how much did you really have to dig in there, do you feel? Like I said, I thought we were comfortable first half, created the chances, but they had the ball. But 50 minutes of second half, they put us under some real big pressure, so we had to stick in the game. But yeah, made up the result. But we learned a lot about them this week, so we've done our homework and just deserve, really, I think. And the substitutions certainly seemed key in getting that result during the second half. Chris had a good chance towards the end, but Wiggy stretched the game, pace down the side, changed the game for us. Priestley, it'd be nice to have another run, Scottish Cup run this year. Of course, because last year was big for us, and we love playing against some Scottish teams. So if we just keep going, keep pushing, keep going through the rounds, we'll do well. And did you feel comfortable once you had the lead that you could hold on? Yeah, definitely. Confidence in our ability, our discipline, organisation, as I said before. Because in the game we stuck it out last, weathered the storm in 20 minutes, and I knew we'd just hold on because that's what we do. George, how much confidence can you take from this result now? I get the feeling you'd like to see a few more wins instead of those draws in the league. Yeah, the draws. Yeah, I think the win last week made it not a bad start, kept us in there, but yeah, draws, we need to turn them into wins. So yeah, hopefully we can kick on now. Well, listen, I'll ask you to present this to Priestley because you are the Tunnocks Caramel Wafer Challenge Cup man of the match, set yn y gêm, llongyfarchiadau mawr. Thank you very much, thank you. Thank you. Thank you. Lovely, happy day. Wel, edrych yn hapus iawn da'r penderfyniad hefyd, llongyfarchiadau iddo fe, llongyfarchiadau i Cei Connah. Yn sôn am Ryan Wignall fyna, mae pob lefel, pan mae fe'n eilydd effeithiol dros bet, mae cyflymder yn ei gymaint o waniaeth. Pan mae Cei Connah, weithiau mae'n araf, weithiau mae'n cael trafferth torri tîm yn lawr, wneud lot o waniaeth. Yndi wrth gwrs, yn y gem at hyn yn enwedig, a mae'n gallu gweithio'r ddwy ffordd. So Wignall yn gallu dechrau, a dim gwneud llawer, ond rhywun fatha Bakari yn medru oddi ar y fainc. Mae Morrison efo rhyw ffordd o ffeindio y chwaraewyr pwrpasol. Weithiau mae'n hapus cyrraedd awr, a sa'n byd i digwydd. Dyn nhw wedi creu fawr o gyfleon, mae'n ddi-sgôr, a wedyn mae ganddo fo'r ffydd yn y bechgyn sydd ar y fainc i ddod ymlaen ac gwneud y gwahaniaeth, a dyna'n union ddigwyddodd heno. Ti'n cael y teimlo, na ni'n cael y teimlo, ni'n gwybod, dwi ddim yn mae gadw ni'n hapus, na gwe, gadw pawb o'r flaen ei trai, mae fe ma i ennill gemau, dyna'i arbenigedd Andy Morrison. Ie, dwi'n parchu hynna os ma nhw yn fuddigol. Mae yna fwy i'w gem nhw, mae yna chwaraewyr sy'n medru chwarae pêl-droed, ond mae o'n licio chwarae term Saesneg ydy percentage football. Mae gen y fo yn ei ben statega sy'n golygu os mae o'n rhoi hyn a hyn o beli yn y cwrt cosbi mewn gêm, mae yna hyn a hyn o gyfleoedd yn mynd i gael ei greu sy'n mynd i arwain at hyn a hyn o goliau. Ac mae di gweithio oherwydd, mae sut mae di trawsnewid y clwb yma ers bod yn reolwr yn hollol anhygol, a mae dal i wneud, ond wrth gwrs, be fydd o eisiau rwan ydy ennill tlws eto. Ie, mae'n hawdd cymryd nhw'n ganio tal weithiau, ac sy'n nhw'n blwydo i aros yn y gyngred nag pam greiddodd. Dewch chi weld y gol sydd wedi sicrhau'r fuddigoliaeth, ac un o'r chwaraewyr yna le chi'n quite yn siŵr beth sy'n dod nesaf yw'r arwr. Na, ongl, ddim yr ongl berffaith i gymryd ergyd tuag at y post yna gosa. Mae o'n gweld rhyw fath o wendid, da ni'n gweld y wal yma yna cymryd rhyw gam i'r dde, mae ar fai. Yr sgwrs rhwng y golgeidwad a'r wal, mae rhaid i'r dyn aros yna.
Oherwydd wedyn, unwaith mae'n cymryd y cam, mae o'n agor y bwlch, a mae Bakari bron yn synhwyro lle mae'n mynd i fynd. Golgeidwa ddylia fod o'n neud yn well unwaith mae'n ei gyrraedd ond chwarae teg i Bakari am gymryd y risg, oherwydd ar ddiwedd y dydd dyna sydd wedi ennill y gêm a golygu bod nhw yn y row nesaf. Mwy o gyfweliadau nawr. Mae Andy Morrison wedi ymuno gyda Nicky John yn ei syth draw atyn nhw. Well, Andy, your little romance with this competition continues. Yeah, it's a great win. Great win. Great credit to Cove as well. I knew they were good, you know, and they showed a little spell in the second half there for 15-20 minutes where we just got overran a little bit, and you know we made two really positive substitutions in bringing Wignall on, and you know, and I just thought that changed the dynamics of the game at that point because it looked like they were getting on top, and I knew they're a very, very good team, and you know I expect them to really romp this league because you know I've been impressed with them when I watched them, and they showed it again tonight. But it's not about being good teams, it's about winning games of football, and that's what we're experts at. How much of a relief was it when Bakari's goal went in? Yeah, Nicky, it was, and you know, and I'm not kidding myself. You know, we're in a tough game, but we've had some great chances. You know, George Horan's header after about 3 minutes. You know, we've had about 4 of them this season, and we haven't scored for them, and they're so pivotal. Them early on in a game, Wildy's had a chance. We've had a chance to make it 2-0. We've had little scrapey things. You know, I think we had more chances than them. Yes, they've hit the post when they went through, but I like to think my keeper's got that angle blocked off. So you know, I think it's valid winners. You know, I think we deserve the win. But I'm also mindful that we, as I keep saying, we must get better in possession of the ball because the pitch is really sticky and it made it difficult for them. But they moved the ball still better than what we did. When you look back over both halves, you know, would you hope to create more chances than you did? Not really, no, because a large part of the game was when you have a team that are as buoyant as these, and they're confident and they're at the top of their game. You know, they're plus 12 goals already in their league. You know, so they're really at it. We knew we had to first of all respect them and stop them, and we did stop them. You know, in the first half, Lewis has not touched the ball. The second half, I still can't think if you can remind me if he's made a save. I don't think he has, but they have hit the post. But there's no breathtaking saves. There's no obvious misses. So that's an important part of our game, is stopping that. I thought for myself they had the best player on the pitch in Glass, the 14. I thought he was fantastic. You know, he caused us all sorts of problems. Very, very intelligent player, and surprised he didn't get man of the match. You've already mentioned the substitutions. How pleased were you with the impact they made when they came on? Yeah, well, you know, you hope you get the substitutions right, but I've just said in there and now in the change rooms, it's about starting the game that way. You know, I need my wide men. Yes, I can change my wide men, and they cause different sort of problems when they come on, but it's about starting that way. I thought Wiggy managed to get us up the pitch more, and I thought he was excellent. And Ryan can do that, you know, but he took a bad knock a couple of weeks ago, and we just managed to get him back in. He only trained on Thursday, so I was really pleased with him, really pleased with everyone. And you know, it's a clean sheet, and you know, it's just really important that you know, one of the teams went through today. In the hat now for the next round, and you can take some confidence from this for your next league game, which is on Tuesday, I think. Yeah, we got 2 massive games coming up now. We've got 2 home games. We've got Druids, then we've got Aberystwyth, and you know, this means nothing today if we don't go and get the right performance. And as I say, if the performance is right and we follow the process and we do what we do excellently, it will be a very, very difficult team to beat. So, you know, it's back-to-back wins, back-to-back clean sheets. So we're starting to go in the right direction. Diolch, Andrew. Llongyfarchiadau. Thank you, Nick. Thank you. Cheers. Diolch yn fawr iawn iddo fe fel arfer. Just cyn i ni edrych ar y cyfleoedd, byddwn ni'n gwybod mwy amdano nhw erbyn diwedd yr wythnos o falle. Fel oedd e'n gweud, dyrwydd yn cefn ac Aberystwyth yn dod fan hyn, nos Fawrth, nos Wener. Mae hwnna'n mynd yn her i'r garfan unwaith eto. Yn diolch, George Horan yn deud bod y fuddugoliaeth wythnos dwytha yn y Bala wedi golygu bod nhw'n eitha hapus. Yn fodlon efo dechrau'r tymor, hefyd y 2 gêm gyfarta gathon nhw ar y dechrau, fysa nhw'n dechrau meddwl, mae rhaid i hyn newid. Byddai'n disgwyl i gweld nhw'n cael 2 fuddugoliaeth yma, gartra, a wedyn fydd bobl yn dechrau sbio ar y tabl yn meddwl, mae hyn wedi dechrau'n dda. Ac dwi'n disgwyl, llawn disgwyl gweld Cei Connah reit teg at y diwedd. Athyn nhw'n agos blwyddyn dwytha, ond oedd y Seintiau'n gorau mynd ar rediad o eich 15 gêm, 15 buddugoliaeth yn olynol. Dwi'n mwyn gweld nhw'n gwneud hynna lenni, felly fydd Cei Connah ddim yn bell i ffwrdd. Dewch chi ni weld rhai o gyfleoedd Cei Connah, bod Andy Morrison yn mynnu bod ddim eisiau creu mwy o gyfleoedd, dyma beth gath i greu ganddyn nhw. Ie, wel, un bas eitha hir, ennill y peniad cynta, a wedyn ymateb. A Farquharson yn fama yn cyrraedd y bêl, chwarae teg i Cove yn amddiffyn yn dda. Crwysiadau, nifer o yr hael yn achos i rhywfaint o broblema. George Horan oedd hwn ar y llawr,
A fel oedd y golgeidw'n dod allan, methu cweit taro'r targed. Ac yr hediad yma gan yr eilydd Owens de. Cyfuniad da, unsal, ddim yn bod yn farus, yn ei fwydo fo nôl, jyst methu cweit codi'r bel dros y golgeidwad. Ac bod hi yn berfformiad, efallai ddim yn gret yn weledigol, ond fel oedd yn sôn, maen nhw wedi creu digon. Maen nhw wedi creu digon iddo fo fod yn eitha bodlon yn meddwl o'r cyfleoedd da ni wedi greu, byddai'n disgwyl ni sgorio un, a wedyn dibynnu ar yr amddiffyn i gadw'r llechan lan. Ie, a weld y cyfleoedd yna, dwi'n gwybod bod Cove Rangers wedi cael, wel, un daged yn ail hanner, dim ond un tîm oedd ynddi, ond eto, chi'n gwybod beth mae Cei Connah wedi llwyddo i greu, a mae'n anodd dadle gyda Andy Morrison, oedd yn teimlo bod yn heiddi ennill, a chi'n gweld yna, digon teg am hynny. Gwranda, dwi'n abod ers cwbl o flynyddoedd wan, dwi heb ddadl efo unwaith, a dwi ddim yn mynd i ddechrau heddiw. Mae o'n ddyn mawr, felly os mae o'n deud rhywbeth, dwi'n mynd i cytuno, ond mi fydd o'n hapus wrth gwrs efo unrhyw gêm lle mae yna lechan lan. A mae o jyst yn ddibynnol ar yr amddiffynwyr. Holmes a Horan rwan, partneriaeth Disney, allan o safle'n ganol cael heddiw, ond mae un yn chwaraewyr, mae o yn medru dibynnu arnyn nhw, ac fydden nhw ddim yn ildio llawer tymor yma. A mae'r patrwm o'i canlyniadau nhw'n parhaus, dim neb wedi sgorio 2 gol mewn gêm, dyn nhw'n wedi sgorio mwy nag 1 gol, dyn nhw'n ildio mwy nag 1 gol mewn gêm. Chi'n gwybod beth i ddisgwyl ar un o bryd gan Cei Connah, mae'n mynd i fod yn dyn, ond maen nhw'n mynd i ffindio ffordd i, os na'n gwneud cael pwynt, cael y triffwynt. Yndi, ac os mae tîm yn chwarae yn y modd yma, os da chi'n curo gema, fyddach chi'n iawn. Ddim llawer o bobl, fydd y chwaraewyr ddim yn cwyno, chwaraewyr sydd ar y fainc. Da chi'n derbyn y ffaith fod y rheolwr efallai ddim yn gofyn i chi chwarae'r pêl-droed perffaith yma, ond mae yna ormod o dima'n chwarae y modd yna, a ddim cweit yn ei wneud o ddigon da. Felly mae Andy Morrison yn ceisio mynd am rhywbeth bach o wahanol, mynd yn ôl i'r hen ddyddiau allan, mynd yn uniongyrchol, ond mae'n effeithiol. Ydy, dim amheuaeth am hynny, dyrchiol beth da Cove Rangers i ddweud ar ôl y golled fan hyn yng Cei Connah. Nôl â ni at Nicky. Paul, how do you sum that one up? I think we're disappointed. I felt we put a lot into the game. We handled the directness of the opposition. I felt second half we were excellent. I'm really disappointed that we lost the game. We deserve much more. We spoke before the match about the number of goals you've been scoring this season. Are you a little bit disappointed not to have created more chances this afternoon? I felt we created more chances in the second half, just our decision making could have been better, but we knew we were against a tough opposition that play in a certain style, and we managed to handle that. I felt we were comfortable in the game. Then the second half opened up and there was only one team that wanted to play and try and win, and that was us. Your first defeat of the season here at Connah's key as well, but now time to concentrate on the league once more. Yeah, all our focus has always been on the league. The cups are a bonus, but what I can say about the players, I'm really proud of them tonight in terms of how they handled themselves. Had to play against a different style, and we showed that we're a right good outfit, and when we play, we're good to watch. Thank you very much. Diolch. Siwrna saff adra. Safe journey home. Thank you. Siomedig yn amlwg, Cove Rangers, ond mae Cei Connah drodd bedwaredd rownd, mae Wrexham drodd bedwaredd rownd hefyd. Maen nhw'n y gystadlaeth am y tro cyntaf yn cynrychioli Cynghreiriau Lloegr yng Cwpan her yr Alban. Mae'n gymreth, ond dim ots, dewch chi weld beth ddigwyddodd ar y cae ras. Nhw'n gadw'n efo'n Ayr United, tîm sy'n ail yn y bencampwriaeth. Lot o newidiadau gan Brian Hughes, lot o chwaraewyr ifanc yn dechrau o ran Wrexham. Gan gynnwys y gŵr yma, Jake Bickerstaff gath y gol gyntaf 20 munud o'r diwedd, i gêm gyntaf, i'r tîm cyntaf. Ymwysodwr y tîm ieuenctid, Bickerstaff yn sgorio. Mae'n gwaith da. Gan yr ymwysodwr newydd, dim yr ymwysodwr newydd, yr ymwysodwr ifanc hefyd. A fel na oedd hi, tan y munudau ola. Mae gyda 4 munud i fynd, United yn taro nôl. Sam Rysgo ar ddiwedd honna. Mae'n fel sy'n mynd agos i fod yn gol i'w roed i hun ta beth gan Wrexham. Y croesiad yn achosi pob math o broblemau. A Ayr yn gwneud digon i fynd â hi'n syth i gicio o'r smotyn. Pawb yn sgorio. 5 cic cyntaf yn mynd mewn, a wedyn i'r arbediad yma, Dawid Siepaniac yn arbed. Oedd e gyda ebys am gyfnod, y golgeidwr ifanc yma. A fel nath i o ran Wrexham yn sicrhau'r fuddugoliaeth. Maen nhw drodd i'r rownd nesaf. Sa'n gyda rheolwr yn edrych ymlaen y gêm, yr cefnogwr fel sy'n nhw'n wedi mwynhau hunan. Pob buddugoliaeth yn hwb yn amlwg. A Wrexham ddigon bodlon. Dyma'r canlyniadau eraill pnawn yma, na'r olygfa fan hyn yng Cei Connah. A'r seintiau newydd wedi colli ar giciau o'r smotyn, ond Owain Tudur Jones yn cael y cwmni fi, a chi'n gofyn i weid nesaf, beth eisiau gweld. Cei Connah yn erbyn Wrexham, bydde lot o ddiddordeb mewn gêm fel yna.
Ia, please. Sa hwnna'n un diddorol ofnadwy. Da ni'n wedi gweld hyn eto na ddo. Da ni'n wedi gweld y clybau o Gymru yn chwarae yn erbyn ei gilydd. A sa hwnna'n gaddo bod yn dipyn o noson. Sa hwnna'n un Sandy Morrison yn edrych ymlaen yn fawr iawn teg at. Ie, mae'n rhyw gymariaeth sy'n cael ei gosod yn amlwg nag ydi. Sut byddai clybau uwch ynghlau'r Cymru yn gwneud yn erbyn Wrexham. Yn difyr gweld bod nhw'n mynd amdani, difyr gweld Wrexham yn y gystadleuaeth hefyd. Aros i weld sut awr enw allan yn amlwg, ond credu bydd Andy Morrison a Craig Harrison yn mwynhau her fel yna. Yndi, maen nhw weld yn mwynhau bob cystadleuaeth, bob her wahanol sydd yn dod ym mhob gêm. Oherwydd, da chi'n cweit yn gwybod llawer amdanyn nhw, ond mae'n gwneud i waith cartra. Maen nhw'n gwneud y daith i fyny'r Alban i weld gwahanol dim yn chwarae, ac fydd o'n edrych ymlaen dim ots pwy fydd nhw'n yn i'w wynebu. Ie, dyn nhw'n chwarae penwythnos yma'n amlwg yn uwch gyngor Cymru, ond esgusodwch fi, mae wedi bod yn benwythnos hir, mwy i ddod, Cymru Belarus nos lun, ond dyma'r canoniadau pnawn yma. Bala sydd wedi cael y gorau honni, 6 gol iddyn nhw ym Mhen y Bont. Ti'n gysylltu, mae'n Pen y Bont mewn trafferthion, 1 pwynt yn unig, ond 2 Chris Venables, 2 o'r Smotyn, 6 gol da fe tymor yma nawr. Mael Davies yn sgorio i'r Met yn hwyr i gael gêm gyfartal yng Nghaerfyrddin, pwynt gorffar arall i Gaerfyrddin. Di sgwr Bari a Llanarfon, y Bari a'r Met, dalib golli, a pwyntiau cyntaf tymor i e-bus. A fel ni'n gweld, mae'r hanner eich yna, mae'n dachrau siap, o'n i sôn am hyn, yn barod Owen, fel sy'r toriad falle yn dachrau digwydd yn barod yn uwch ynghlau'r Cymru. Yndi, mae'r 6 ucha yna wirioneddol yn edrych fel y 6 fedrydd orffan yn y 6 ucha erbyn diwedd y tymor. Mae hynna'n rhywbeth da, dwi'n meddwl. Wrth gwrs, da ni eisiau gweld rhywbeth gwahanol yn digwydd, ond da ni eisiau gweld y clybiau mawr yn y gyngrair, y tîmau da, yn dechrau'n dda. Mae hynna'n argoli'n dda am dymor cyffroes dros ben. Hyfryd, diolch fawr iawn am y cwmni. Ni'n goffod gwahanu am 4 awr ar hugain. Ymddyn ni'n ôl dy gilydd nos lun. Cymru yn erbyn. Dathlu bod ni'n gwahanu neu dathlu bod ni'n ôl dy gilydd. Cymru Belarus yn byw i chi nos lun. Byddwn ni'n cyfweld ar Ryan Giggs fori hefyd. Digon o gwestiynau i holi e. Cofiwch am wefannau cymdeithasol sgorio. Mae Cei Connah